Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr. Aqnymr cif nar aqjeq-euq aryamq nga laer nar, yaerdawq nar-awr sardawq or-eu aryamq lafkhoer mae aqyuif aqnyir arlawr. Nar, irkanr jawr nae hawluf yawqghaq navluf khoertav khawfni, jawrmuiq jawrshar dovluf mya lor laer khawfni bof le nya mae de arlawr. Gar ngaq ha-eu pawjir jawr deuq khawfni siqnya mawf mya arlawr. Ngaq ha khawfni laejae-awr nae kar ghae nya-eu lof-aer yawqha yawqha lavsav luf ma arlawr. Teumirnae irkanr jawrluf-eu deuq khawfni yawqghaq navluf khoertav khawfni, kar ghae nya lor yawqha lavsav-awr nae yawqha yanr daef-awq laer paraer naeq mawf mya de arlawr. Nar aqnymr cif nar, saqlaqma ardeuv nae yamawr joe lar nga arlawr. Garkawv uqdzan nga laer nar, daefzir-euq larov laer gar ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar ma arlawr. Nar, ngaq-euq tsawrmyanr maqaer nya siq arlawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, Aqliqsor laer ma de. Arjeq arca nar, Wiqyuiq guq arlawr. Ngar nar lawcaf kaqsiq bae jawr nae yaerbof jawrle ma arlawr. Nar, aqmyan myan jawr lof-aer aqduimaf lawr, haeqgar tur-eu lavanr dzeur-eu deuq tif laer khawf toeqle nya mae de arlawr. Nar tif laer maqtoeq nya nar khawfni, laqma lor aqjeq lor nuima lor laer khawfni sartiv keuv lawr smq le nya mae de arlawr. Ngaq ha bae bisiq lar gharduq lawr. Nar yawmuiq mya laer, yawmuiq mae arlawr. Bi sar caf ghae mawf mya yawqghaq navluf khawf kurcawq ma de arlawr. Aqdui ha Aqkaqzaq deuq bae nae guiqlanq pyeuf nyi gharduq bi sar caf ghae mawf mya arlawr. Yawqkhanq yawqmir yawf bae jawr nae jawr deuq khawfni hawnya paq-aer lawr. Nar, aqmyan myan jawr lof-aer, jawrnan ngae nan jaceuq-eu dawqcar narhaq ir-awr nae, sarkir kamq-eu narhaq gar le anr ma arlawr. Nawr ngaq nuima lafluiv naeqlar-eu mirnae, nawq-aer yajawr ni noeqtmq ma. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byan nawr khawf muiq mae, uqduq tanq gaq-eu mae, nawr ngaq daefzir gharduq yawzeu muiq. Yawqdawq jawr nae dawqtawvluf-anr uvlanr-eu-aq, khanqsaer yawshaef byan-eu ghaq. Nuima nuilan ngaqyuf-anr mirtsaq oe-eu mae, nawq garni nae shaqgar taq. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byan nawr khawf muiq mae, uqduq tanq gaq-eu mae, nawr ngaq daefzir gharduq yawzeu muiq. Nawr lafyaq ngaq iqbax gharduq aqnav yashar shirdan maqsiq. Nawr lafyaq ngaq iqbax gharduq aqnav yashar shirdan maqsiq. Nawr lafyaq ngaq iqbax gharduq aqnav yashar shirdan maqsiq. Nawr lafyaq ngaq iqbax gharduq aqnav yashar shirdan maqsiq. Ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngaq Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byan nawr khawf muiq mae, uqduq tanq gaq-eu mae, nawr ngaq daefzir gharduq yawzeu muiq. Ngaq guvjeq zaqkhav maqngeur-eu, Ngaq nae nawr jawr mae, kakhof naeqlar mae. Ngar kurjeq dawqtawvluf yawqjeq, ngar kurjeq zaqkhav maqngeur-eu, ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar kurjeq zaqkhav maqngeur-eu, ngar Miqyaer-euq zaqma. Aqma daefler minav, nawq ngaq shaer-awr nae, ngar gaq-awr kur-eu mae. Ngaq nae parlar nae, nawq zaq pyeuflar nae, nawq-euq shiqngar za-eu ma. Ngar kurjeq zaqkhav maqngeur-eu, ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar kurjeq zaqkhav maqngeur-eu, ngar Miqyaer-euq zaqma. Nawr-iq maqlar shaq-eu paq ngar shaqcaev lar. Nawr gar dzae ngae ngar duqdzae-awr maqbyov. Nawr ngar kakhof mirnae ngar yawshaq ma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Nawr-iq maqlar shaq-eu paq ngar shaqcaev lar. Nawr gar dzae ngae ngar duqdzae-awr maqbyov. Nawr ngar kakhof mirnae ngar yawshaq ma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar kurjeq zaqkhav maqngeur-eu, ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar kurjeq zaqkhav maqngeur-eu, ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar guv-eu jeq-eu zaqkhav maqngeur. Miqyaer-or, Miqyaer-or, nawr iqmalavshav uiq-eu pav naeqlaf-awr ngamaf-anr sheuqcaev naeqlaf-eu, nawq-eu gaq-eu jeq nae ngamaf-anr kakhof naeqlaf-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Haeqgar aqnyir nawq-euq maeqshi jawrluf-eu tiqghaq navnav, guv-eu lafkhoer shaqluf-eu ngeur nar, guv-eu jeq zaqkhav maqpar ngeur ma. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ngamaf buq-ir ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqmeq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Dawqcawq puq ma lawq, ngaq tsawrmyanr nar maqdir ma lawq. Ngar iqnan Miqyaer mirnae guiqlanq huiq khoflar ma-ar lawq. Aqjeq garkawv nae nga nar, ngaq daefzir nae parlar-eu jeq, ngar heugar mirnae ngaq khof tiqkhof, heugar mirnae jawrlar-eu ngaq khof tiqkhof-anr le ur ler-a nga. Heu ngaq khof lafkhoer Miqyaer ngaq-euq daefzir yawmyaq jeq parnaeq laf-euq mae-ar lawq. Ngar sanqbof jawr ngae, Miqyaer ngaq-euq daefzir mirnae aqgeu pawdzer dzaq-anr nae cawba naeqlaf nga laer nar, ngaq-euq aqloq pawdzer dzaq-anr nae-ar lawq. Ngar dzeurlaf ngae, aqcawq mirnae tiqjeqpaq geufmawf nar lawr, tiqjeqpaq maqya laer maqngeur nar, tiqjeq aqcawq ngaq dzeur naeqlaf ngae ngaq mirnae maqtuq tsaev nar, ngar aqjox ngae paq ngaq maq ok nar lawr, maq ok maqya ler nar ngar dawq maqngaeq ni laer ciqcur kav ni jawr-eu jeq mirnae nar ngaq-anr maqya ler nya laer teulof-aer noeqtsov taq-eu baqdanae lawr. Aerkhawf ni ngaeq-aer jawr nar Miqyaer-euq dawq khoer ngar yajawr-awr, ngaq-euq cawqdeuq ngaq baenae janrnaeq laf-euq yawmyaq jeq baenae ngar yamawr ngae tiqjawr, ngaq-euq nuima yawzanr khoer khawf ni Miqyaer nae ngaq baenae parnaeq laf gar ngar yawqha yawqha yamawr-aer lawq. Ngar ngaq-euq nuima heu arnavni ghanr ma laer khawf ni Miqyaer-euq gaq-eu jeq baenae maqghaqler nya laer ngar teulof-aer yajawr geuf ma-ar lawq. Kar nar tiqjeq tiqjeq nar, ngar heugar baenae sanqbof jawr jir-awr nae mirnan khof heugar baenae yaerdawq kawqnyoer baenae gar mr jawr jawr ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf nga nar, tiqkawv lof-aer jawrtaf-eu aqjox-aer yajanr-awr, tiqkawv lof-aer jawrtaf ngae aqjox-aer yangaeq-awr, aqjeq yangaeq aqjeq maqya ngaeq-a laer Miqyaer ngaq baenae maeqnaeq laf nya. Kar nar khoergar maqngeur-eu, ngar tiqkawv lof-aer aqyawfmaf naeq-aer gar yamr taf ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer yamawr nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar heughaq baenae byae nya laer maqngeur-eu, aerkhawf ni ngar heughaq baenae aqjeq cawba nya paq nga laer, ngar aqjeq aqyawf baenae mrnaeq nya paq nga laer tiqghaq tirghaq mrnaeq-eu jeq khoer yamawr ngae tiqjawr ngaq baenae laqkhaq yawduir ma-aer caer nya-ar lawq. Heu taef maqngeur-eu, ngar yawmyaq jeq ngaq-euq daefzir-anr nae ngar yamawr ngae ngar laqkhaq yawduir ma-aer caer nya. Teumirnae ngar heugar baenae irkanr paw jawr-eu deuq-anr maqaer, heugar baenae jawr-eu deuq ngar ghaq bi naeq mawf mir-a. Aqjeq nga laer nar, yawqha zaq parlar gar mawrmawf nar yaerbof bijawr le-awq. Nawq-euq zaq parlar mawr taef maqngeur, nawr laqkhaq teunav maeqtser caerlar mae laer ngar nawmaf-anr ghaq bi naeq mawf mir-a lawq. Guiqlanq ma. Arlawq, aqyuif aqnyir lawr, yawduir mar muiq mya lawr, dawqshar dzeurlaf ngae, jawrnan ngae nan-euq dawqshar teugar teu nyiq bymr teu ghawqni, yawduir ma-aer zaler-eu dawqshar pyeuf mae arlawr. Miqyaer-aq yawgor jawr khawfni aqyawf yawshaef pyeuf gar nae yawzanr lafkhoer oe-anr le-awr nae, tsawrhaqzaq-euq gharduq iqnan nawq-eu ngaq-euq gharduq aqyawf kamq shir le-awr nae, aqdui ha baenae zeur khof le mae arlawr. Teumirnae aqdui ha aqyawf baenae uqduq tanq-awr nae ciqhuiq ciqgor-aq tsaq mae laer heulof cardawq car pyeuf mae arlawr. Nar nyiq bymr tiq bymr nga laer nar, Miqyaer nae aqdui ha kakhof naeqlaf-euq mirnae aqdui ha aqyawf-euq zaq pyeuflar-awr nae guv-eu zaqkhav maqpar ngeur ma laer khawfni car jeq pyeuf mae arlawr. Teumirnae dawqcar heu aqsurghaq guv-eu aryamq lafkhoer jawrluf le laer maqngeur nar khawfni shaqzanq yawmyaq jeq bae tanqpuq luf le laf laer lawr. Miqyaer baenae ghoe-awq laer lawr. Nuima lafkhoer baftaq-awr nae aqlaf baftaq-awr nae, ngar Miqyaer-euq zaqma laer kharya aer ngae tiqjawr, nuima lafkhoer tmq jawv nyi ghae lar mya lawr, aqyuif aqnyir lawr. Teumirnae dawqcar heu khawfni yawduir mar muiq dawqcar mae arlawr nar, saqlaqma maqlir nae sarkir kamq-eu teu khawfni yawduir mar muiq mya arlawr. Aqyawf Miqyaer baenae maqsiq nya lar ngae hawr Miqyaer siqnya lar ngae yapar lar-eu jeq khawfni, ngaq ha tiqkawv lof jawrtaf ngae khawfni siqlar mae arlawr. Aqyawf marmar dir Miqyaer Yeqsur Kali-anr siqnya-awr nae aqyawf daefzir parlar ngaq laer arlawr. Nar teumirnae yaerbof jawrle-awq laer khawf kurcawq ma de arlawr, zaqguq yawqghaq navluf lawr. Heugar jawr nae hawluf-eu zaqdeuq bijawr le mawf nar khawfni, ghartu ABS jav mae de arlawr, yaerdawq khawf nymr mae bijawr le nya mae arlawr. Nar, aqnymr cif-eu garkawv uqdzan ngar nar tiqpov par aer maqsiq de arlawr, daefzir-euq larghov laer nga arlawr. Saqlaqma ardeuv lar-awr nae aqdui ha baenae ghaq bi yurgeuf lar mae de arlawr. Nar, tiqpov par aer maqsiq arlawr, irkanr jawr nae hawluf deuq guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav lawr nar khawfni aqnymr nae bofdav le-awq laer kurcawq ma de arlawr. Dzeurlaf ngae janr-euq ngeur saq arlawr, aqgar arsaq saq-ir ngae ngaq ha saqlaqma nae aqkar nor guiqlanq bishar caw naeq ma de arlawr. Nar aryamq maqbi smq-ir gharduq iqnymr cif aqdui ha ghaq yurgeuf gar le-anr kar-eu laer saqlaqma ardeuv baenae aryamq anaeq ma de arlawr. Aqyuif aqnyir dawqcawq puq ma arlawr, yawqha navluf ur mae nae hageuf bar de. Nymrcif khawfni ngaq nae parya mawrdzoer nga siq lawr arlawr, mircif khawfni mawrdzoer ma. Aerkhawfni nymrcif khawfni ya mawrdzoer nga siq arlawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, nymrcif awqsoe ardov sor nae aer lof-aer daefzir-euq larghov-anr tafler-awr nae nymrcif ghaq yurgeuf ma. Haiq laer aqter ma. Tiqghaq paq lavlar heugar baenae hawluf lawr, aqyuif aqnyir deuq. Yeqsur Kali-anr baenae hageuf dzeur-euq hawr nae, maqmaq maqmaq-aer ghae nya laer lawr teulof-aer jawr mae lawr. 50 50 laer khawf ni jawr mae lawr, aqyuif aqnyir deuq-awr lawr. Teu bi aer le mawf mya. Nawr hageuf dzeur ma laf? Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf dzeur ma lor. Hawr nae tiqdeuq-aq nar nar, awr ngar guiqlanq maqsar haw-aq teulof-aer, aqjox nga nar, saqlaq deuq aer mae lawr, saqlaq deuq kakhof-eu jeq garkawv tafler nae maeq ngae maqaer, aqjeq, teu garkawv tafler nae maeq ngae maqaer, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu teu, aqsur ghaq hageuf mawf nar lafjir paw lardov-awr nae guiqlanq sharcaw naeq ma. Maqngeur nar-awq ni, ngar khawf ni hageuf mawf mya aernar guiqlanq maqbi sharcaw haw deuq lawr, aqyuif aqnyir deuq-awr lawr. Bi bof le mawf mya de. Nymrcif, aqjeq mirnae aernar, daefzir-euq larghov-anr tafler-awr nae aqdui ha nymrcif ghaq yurgeuf ma. Haeq laer ma. Laetawf-aer kar-euq arlawr aqcuiv, ngar paq-eu paq-aer aqcuiv toeqdov aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawr nymrcif, daefzir-euq larghov-anr tafler-awr nae ประตูแห่งชีวิต laer nga-awr taq-iq pawnae teulof aertaq ma ngar. Aerkhawf ni aqkar dawq nae maeq ma, aqkar dawq nae ghaq yurgeuf ma. Larghov laer tafler-awr nae aernar-aq, larghov teu-aq, aqjox-aer paq nga. Larghov teu-aq, tiqgar jawr gar nae tiqgar jawr-ir-eu gharduq lawr, yawkaq-anr baenae javlar-eu khoerjeq dur nga lawr. Lafnyir jawr nar beu lafnyir baenae irdov-eu yawkaq, meuq nar-awq ni lafnyir jawr nar lafkhoer baenae laf-anr-eu yawkaq-anr baenae yawkaq jav-eu lof-aer lawr. Larghov, teu baenae larghov laer nga lawr, aqdui ha yawqjawr nav irkanr irdov lardov laf-anr, teulof tsawrmyanr lawr. Teu aer ma teu, larghov laer aerkeuv ngae teu baenae yawqjawr nav mawrmawr-aer jawr nga lawr, aqdui ha lafnyir paw irdov nae gar mr ir-eu lor maqsiq-aer aer ma, teu tafler-awr nae aer ma. Nymrcif nar-aq, yaerbof ardeuv nar-aq, lawr. Yaerbof ardeuv nar-aq, Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 9-anr nae arlawr ghaq yurgeuf ma. Ngar tiqpov gui ma, aqyuif aqnyir deuq. Ngar-aq ghovkhaeq ma. Ngar-aq ghovkhaeq ma. Ngaq-anr ghoe-awr khar urlar-eu tsawrhaq-aq, yabuq ir taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf urlar-awr irdov-eu khawf, gardzaq duq yamawr taef-a arlawr. Aqnyir deuq, yaerbof heudeuq aer-eu arlawr, heu nar-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq pyeuf nga lawr, ngar-aq ghovkhaeq ma laer aer-eu dawq lor dawq lawr. Aqyuif aqnyir deuq guiqlanq tersar ma. Nuima tiqsiq taf nae guiqlanq shar ma arlawr. Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Miqyaer-or, guiqlanq huiq ma. Nymrcif aryamq lafkhoer khoer mae nae zanr muiq-eu aryamq tiq yamq, ngaq ha parya-awr nae Miqyaer-or haeq ngaq ha tiqkawv lof-aer daefzir-euq larghov-anr tafler-awr nae ghaq ya yurgeuf lar ma. Aqda Miqyaer-or haeq ngaq ha nymrcif aryamq lafkhoer bae nae yangaeq yatmr-eu dawq maqaer, Miqyaer-or haeq ngaq ha nymrcif yagaq laer ghae-eu, yangaeq laer ghae-eu ngaq-euq khoertav khawfni Miqyaer-or nawq-anr nae oe-eu dawq, nawq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr za-awr nae Miqyaer-or haeq nymrcif ngaq ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf nyani khawf nawr cawba naeq siq lawr. Daefzir-euq larghov-anr tafler-awr nae Aqda Miqyaer-or haeq ngaq ha aqjox-aer aertaq-euq nga, nawq-eu dawq aqjeq laer aer nga, ngaq ha naeq-aer aqjeq taf-eu nya laer Miqyaer-or ngaq ha nymrcif dzawgeuf nyani gharduq nawq-anr nae oe-euq nuima pan-awr nae Miqyaer-or ngaq ha-euq nuima nawr pannaeq laf. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-or haeq larghov heu ov-anr bae nae anrler-eu maqawf-a. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer mae nae ngaq ha-euq nuima-anr nawr gar mrnaeq laf-awr nuima pan-awr nae Miqyaer-or nawq-eu dawq-anr narhaq nyani khawf nawr jawrnae par sheuqdaef siq lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Miqyaer nawq-anr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawr, daefzir-euq larghov, aqyuif aqnyir deuq arlawr, aqdui ha saqlaq tawqpav te haw-aer ma. Larghov, ประตู, awqshoe aer maq lawr. Larghov lafkhoer mae nae, larghov-anr mae nae lawr, aqjeq anr nga aernar, tsawrkanq tsawrsiq lawqmur jav mae lawr, aqyuif aqnyir deuq ngar mae laf. Arlawr, aqsur-aq, aqgeu nymr bae nae aqgeu jeq geufluf le laer aqkar nmr haw-aer ma. Ardanqbae jeq nar-euq tsawrsiq hawr nae tsawrkanq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq. Teu, ngaq pyaq khawfni geuf haw maq arlawr nar, geuf haw laer ya aer nga lawr. Aqjeq mirnae nga nar nymq irkanr maqjav. Nar-aq, heulof maqngeur. Arlawr, aerlef nya mae de arlawr, nawr pyaq nymr bae nae aqgeu jeq geufluf le laer lawr, heu ardanqbae jeq aqyuif aqnyir deuq laer teu geuf nar beu smr tsav laf laer yageuf lanq khawfni jav mae lawr ngeur mae laf. Aqsur pyaq aqgeu jeq geufluf laer kar nmr aerlef de. Nyiq jeq tiqjeq, teu nar-aq kav nae geuf nga. Larghov leuhmq nar, Awqcoer ardanqbae hmq nar aqdui ha myaqmyaq ni yamawr mae. Aerkhawf ni heugar hmq nar โรงแรม ir ngae lor, โรงแรม baenae ir ngae lor laer ghawqmyani yamawr mae lawr. Nymrpov dzeurlaf ngae ngar kavtov-aer garkhawf ni tov lof geuf mae nar, teu, aerkhawf ni heu nar laer saqkaev ni nga laer laer dawv taeq-awq ni tiqjeq jav mae lawr aqyuif nyir deuq. Heu tiqjeq nawq pyaq nymr bae heugar heu geuf lar dzeur maqlaq aqyuif nyir deuq lawr. Aqkar nawr aer lef le, nawq pyaq nymr baenae aqgeujeq geufluf le lawr lawr. Maqngeur nar heulof-aer maqngeur khawf geufluf ma laf laer aqjeq khawf ni aer ma. Heu nar-aq, smr jeq tiqjeq, larhaq dawq-anr nga lawr aqyuif nyir deuq. Larghov heu hmq nar larhaq dawq-anr nga. Larhaq laer nar beu, aqyawf-euq arbof armawr lawr, teugar baenae laer lavpuir nyani gharduq, awrjeq larghov lov-eu pan nyani gharduq lawr, teu larhaq dawq-anr jeq pyeuf nga. Heu nar yawkhav maqya mawr haw nga siq-aer lawr. Aerkhawf ni meuq-eu baenae jawr laer nar-aq tov-aer gar yamawr mae. Oeq jeq tiqjeq, heu hmq nar ngar dzaeq, garmanr kaq gar jawr nae khawf, lafnyir jawr nae khawf meuq-a. Irkanr-euq lafnyir aer ma nawr gar mr-ir nya-ur ngar, ngar pyaq irkanr maqsawr taeq taq ler laer lawr-euq teulof noeqdov lar ngae khawf ni yawqha muiqteuq pawnae lawr lawr nya nga. Nar teu aer ma teu yawr tanq tsaf ma ngar, ของจริง nmr maqmawr haw siq. Aerkhawf ni haeq heu oeq jeq, tirciv heumyav maqtser khawf ni, baqmar dirnar heumyav maqtser khawf ni jav mae-awr lawr aqyuif nyir deuq-awr, tiq ghaq tiq ghaq aqgeu jeq aqgeu jeq geufluf maqsiq. Aqkar nawr, aqdui haq larghov baenae, nymrcif aqjeq mirnae ngar larghov-anr nae tafler-awr nae ghaq biflar-euq nga laer nar, larghov heu nar beu aqdui haq nymr yawqjawr aqnaf mawr mawr jawr-eu jeq pyeuf mae lawr aqyuif nyir deuq. Larghov teu yawhmq navluf khawf ni sawrkanq maqngeur nar larhaq gar, muiqteuq pawnae khawf ni larhaq dawq ni jav nga lawr. Eu teu aer ma, aqdui-euq daefzir lafkhoer khawf ni larghov jav nga aqyuif nyir deuq. Arlawr aqdui haq-euq daefzir lafkhoer lawr aqyuif nyir deuq maqmawr lar-eu jeq-eu larghov jav nga. Khoer aqjeq nga aernar-aq, aqdui daef-eu daefzir, daef-eu daefzir-anr baenae anrler-eu larghov hawr nae, shir-eu larghov-anr baenae ir-eu laer nyiq ov jav nga. Nawr aqgeu hmq baenae ir le laer nymrcif sharnoeq haw ma. Irtsaf ghae kar-eu, aqkar nawr aqsur-aq aqgeu jeq geufluf ler laer bof mawf nar khawf ni bof le nya mae. Irtsaf ghae ma. Daefzir-euq larghov, awqtsoeq aer-eu lof-aer daefzir-euq larghov laer ngae tiqjawr, heu nar tiqjeq dzaq-anr baenae laer paer-ir siq. Daefzir-euq aernar, aqdui-euq nymq-mr mawrlar jeq aer ma nymq-mr heu de, nuima lafkhoer baenae ngar beu nuima tiqsiq laer dawv-anr taq nga leugar bae arlawr. Daefzir-euq lafkhoer baenae nuima-anr baenae laf-anr nyani gharduq larghov heumya jeq jav nga. Haw-ir ma. Ardanqbae jeq nar, myavnuiv, aqyuif aqnyir deuq, myavnuiv teu aqjeq mirnae aqdui haq-euq daefzir gharduq larghov pyeuf nga aernar, aqmyav lawr yaerbof lafkhoer khawf myavnuiv-anr mae lawr, myavnuiv aqtser khmq pyeuf-eu mae, khoer heu pyeuf-eu mae laer aertaq mae lawr aqyuif aqnyir deuq. Myavnuiv teu hawmawr ngae tiqjawr, yawmuiq jeq hawmawr nar khawf yawmuiq nga lawr. Arlawr nar-aq, aqjeq nga siq, aqgeu jeq-anr baenae hawmawr, hawmawr nae hawmawr ngae tiqjawr aqdui haq noeq lar mya lawr. Yawjeq majeq yagaq-eu taef yagaq meuq-eu yamawr nar beu, nuima-anr baenae keuvlar dzaeqdzaeq-eu laer tov jav mya lawr ngeur mae laf. Nar teumirnae myavnuiv teu khawf nae aqdui haq-euq daefzir-euq larghov tiq ov pyeuf nga. Aqdui haq-euq nuima lafkhoer baenae anrlar-eu gardzaq garkawv teu-aer ma. Baqsar pyaeq ma de lawr. Nar, tiqjeq siq nar, naqbawr, naqbawr teu aer ma. Naqbawr teu ghae nuima-euq larghov tiqjeq pyeuf nga. Aqjeq nga aernar, naqbawr bae gaqlar-eu jeq myavnuiv bae maqmawr lar khawf ni ngir awqsur bo myavnuiv nga lawr. Nar naqbawr bae gaqlar-eu jeq, naqbawr baenae gaqlar-euq jeq teu nuima-anr baenae, nuima-euq larghov laer panq-ir nya lawr. Aerkhawf ni nuima lafkhoer baenae aqkar nawr aqjox janr nga laer parhaw-ir ma. Naqbawr teu khawf ni aqdui-euq daefzir-euq larghov tiq ov pyeuf nga. Nawr yawqhar yawqha sharnoeq hawsher. Nawq-euq daefzir lafkhoer baenae gaqlar-eu jeq nae nawq-anr bi lavmuiq-ir laf. Awqshoe nar beu myavnuiv nga lawr. Nawq-euq myavnuiv nae mawrlar-eu jeq nae nawq-eu daefzir bi lavmuiq-ir laf, maqngeur nar bi lavmuir-ir laf laer lawr. Teu nyiq tser dzaq-anr baenae jav nga lawr. Nar irtsaq-aer kar-eu khaqmae, khaqmae aqjox daefzir-euq larghov pyeuf le laer arciv sharnoeq paq deuq-a lawr. Aqjox nga aernar, aqdui haq mawrdo-anr baenae dzaq-anr ngae tiqjawr aqja maeqlar khawfni lawrcar lawqmur lawr aqjeq nga nar, siqlar-eu aqjox paq nga, siqlar-eu teu-aer ma dzaq-anr lef ngae siqlar-eu teu maqaer, aqdui haq-euq nuima-anr baenae khoerkeuv laer ghae nar tiq hmq tiq hmq laer tawftawf ghae nae, aqdui haq-anr baenae nuima-anr baenae lar-or baenae laer keuv pan ir-eu tsawrkhanq tiq khanq jae dur nga. Teu uqshoe aerlaf-euq teu myavnuiv hawr nae naqbawr jeq khawfni aer ma. Khaqmae teu nar, nuima-anr nae irdov-eu khawfni, irdov-eu lar-or khawfni pyeuf-awr nar, aqjeq nga jeq lafnyir pawnae lafkhoer paw anrler-eu deuq khawfni pyeuf nga. Uqshoe myavnuiv hawr nae naqbawr nar beu lafnyir pawnae laf-anr jeq tae pyeuf nga lawr. Aerkhawfni, khaqmae teu nar yaqnyir deuq lar-or pyeuf-eu lawr, lafkhoer khawf iq-anr nya, lafnyir khawf lardov nya laer lawr. Teu nga lawr, lafnyir paw aqjox lardov nya nar dawq ngaeq-eu nga nae yaqnyir deuq lawr, dawq ngaeq-eu, nawr yawmuiq jeq ngaeq-eu, maqmuiq jeq ngaeq-eu, nawq khaqmae lawr hmq nae ir nga lawr lawr. Nar, hawr nae mawrdo laer nga, aqcawq nar mawrdo laer aer nga, mawrdo laer aer teu yawjeq majeq aqlaf lawrmur aer keuv nga laer, jawrtav lof laer maqnyaef dzawq ni yawf-awq laer aernar beu aqlaf lawrmur, aqlaf toeqciv ir-eu, aqlaf sanqbof dardur mae nae toeqciv-eu lor, maqngeur nar parduq mae nae nyaeftaeq-eu lor, aqjeq lor maqngeur nar dzaqdzaq dawrdawr bae maqngeur nar, mrmyawf-awr bae maqngeur nar khawfni, maqmuiq-eu jeq-anr mae nae toeqciv ir-eu lawr, aqlaf khawfni, aqdui-euq nuima-anr bae nae panlar-euq tsawrkhanq tiq hmq lof dur nga, lar-or tiq hmq lof, tsawrkhanq laer aer nga, lar-or tsawrkhanq lar-or aer ma, tov lof durler nga. Teumirnae aqdui mawrdo, aqdui-euq aqkuir aqgeu paw ir-aer, aqdui-euq aqlaf aqgeu deuq-anr bae nyaef ir le laer ghae teu-aer, aqdui haq nuima-anr bae nae lar-or panler-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Hawr nae arsaq saq-eu jeq nar nuinoeq, arlawr, nuinoeq teu-aer tiqjeq pyeuf nga. Aqdui-euq nuima-anr bae nae mrmyawf lawqmur shardawq lar-eu jeq ma. Teu khar aerlaf-euq myavnuiv naqbawr khaqmae mawrdo khawf muiq-ar, nuinoeq khawfni muiq-ar. Teu nuima-anr bae nae bi anrlar-euq gardzaq garkawv, gardzaq garkawv yawmuiq khawf muiq-ar, maqngeur nar maqmuiq khawfni muiq-ar. Bi anrlarni gharduq teu heumyav jeq nae janrlar nya nga aqdui haq bae nae. Arlawr aqdui haq sharnoeq-awq sher maqngeur nar, nawr myavnuiv mawr-eu jeq nae nawq-anr bae nae aqjeq laer bi noeq lar nya, aqjeq laer nawq nuima-anr bae nae gaq-anr ir taq-euq nya. Tiqjeq nar, maqmuiq-eu jeq yamawr shawq ngeur nar, yawqha-anr bae nae jandoer lar-eu jeq lor, maqngeur nar khawfni, tiqghaq paq-anr bae nae jandoer-eu lor, aqjeq jeq ghae khawfni muiq-aer ma. Myavnuiv nae mawr-eu teu nuima lafkhoer bae nae yurtaq taq-awr nae aer ma. Aqyuif aqnyir deuq, aqdui nuima-anr bae nae yanyaef cuf nga. Aqjeq mirnae nga nar, kharngeur-eu jeq aqdui haq nuima-anr bae nae maqya bi anrlar-a, aqyuif aqnyir deuq. Maqngeur nar, yashaq mae. Yashaq mae. Aqjeq mirnae nga aernar, kharmawr lar-eu jeq nuima yur, kharmawr lar-eu jeq arlawr aqyawf tsawrkhanq pyeuf-awr nae bi pan-anr laf-awr nae bi anrlar nar, maqngeur nar awqni khar gaqlar-eu jeq aqyawf tsawrkhanq bipyeuf-awr nae nuima-anr bae bi anrlar-eu. Aermawf geuf nar beu gardzaq garkawv yawmuiq jeq khawf muiq-ar, maqmuiq jeq khawfni muiq-ar aer ma. Kharngeur-eu jeq lar anr nga lawr. Teu yawqha-euq nuima-anr bae nae dzoeqdzaq yamr nga laer geuf ma lawr. Ngaq nae ngaq-euq myav-anr mawr-eu jeq arlawr, ngar ngaq-euq nuima-anr bae nae kharngeur-eu jeq maqbi anrlar laer tov yanoeq nga lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Irtsaq ghae kar-eu. Heu nar-aq, nymrcif nar-aq, aqgeujeq-eu lar-of-anr bae nae aerkeuv laer nar-aq, mqtav mirkhanq-eu lar-of, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Mqtav mirkhanq-anr bae nae aqjox le-anr nya-eu, mqtav mirkhanq lar-of parjav-ar siqlaf laer lawr. Arlawr, heugar hmq nar lar-of maqanr-aq, lar-of nmr maqanr nga gar hmq nar. Aerkhawf ni mqtav mirkhanq-anr bae nae le-anr-eu lar-of jav nga. Arlawr, lar-of khoer hmq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur. Arlawr, aqdui haq par hawtsaf-aer kar-eu ardawq mae jeq bae le-anr ma. Tiq, arlawr nymrcif dzawgeuf-eu tiq nar, jawrduq yawoer-anr nae oedov-awq. Arlawr, nawr yawshuif gar le-anr ma, jawrduq yawshuif canr bae nae le-anr ma laer aer ngae, nawr yawoer hmq nae aqter ya oedov nga. Aqjeq nga aernar, aqdui daefzir lafkhoer bae nae yawoer ghawqmya jeq jav, aqyuif aqnyir deuq. Nuinoeq lawqmur aer ma. Yawqgar yawf jeq taq-aer heu maeqtsoeq yawoer khawf jav ma lawr. Nar mrmyawf yawoer khawf ni jav ma lawr, aqyuif aqnyir deuq ngar mae-aq. Pardmq yawoer, aqjeq paq nga, cawq yawoer khawf ni jav mae lawr. Aqdui ha sanqbof dzaw ngae cawqcawq laf khawf ni, yawr-euq laer sawr nga lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, nyiq mr cawqcawq jawr maqngeur mirnae, teu teu-awq teu aqjeq khawfni muiq-a aer ma. Cawq yawoer jawr khoer cawq ngar yawshuif tiqjawr maqpar baw par ma laer aer-eu lawr. Teu teu tawvlawr nmr tiq ghaq maqjawr paq laer noeq ma nga aer lawr. Yawtir ngae nae jawrlaf-eu cawq maqngeur khawfni, maeqhu paw cawq yawshuif jawrler ni gharduq aqyawf yawoer hmq-anr nae noeqtsaev-awr nae yalar dov nga lawr. Ngeur mae laf aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-a lawr, ardanq bae jeq jawrduq yawoer-anr nae oedov-awq laer aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, ardanq bae-eu jeq mirnae ya oedov, ardanq bae-eu jeq lar ghawqshaq-aer, ghawqshaq-aer ghae-eu nuima, ghawqshaq-aer ghae-eu nuima-anr nae ya oedov nga. Ghawqshaq-aer ghae-eu nuima teu, ghawqshaq-aer ghae-eu nuima teu ghawqmya dzirdzaq-anr nae lar nya nga aqyuif aqnyir deuq. Arlawr, aqjeq paq nga, yawqha yawfjir lafkhoer nae aqma aqda aer ma, ngaeqkeuv nar ni, yawfjir lafkhoer par ngaeq nar, aqma aqda zaq ghawqmyani jawr nar-aq, tiqghaq nar-aq, aqma aqda dzirdzaq mirnae aer ma nymrcif nar, tiqghaq nar-aq, ur, ngaqbur ngaqli teughaq aer ma, aqdzawq dzawq-awr laer-aq, arlawr nuima ghawqshaq-aer ghae-eu, ngaq-anr baenae tiqjeq maqcawba lor, aqjeq-a lor aer ma, teu garkawv-anr tafler-awr nae muiq-a. Hawr nae nymq-mr sanqbof dzaw zaq pyeuf-eu ngeur nar, sanqbof dzaw zaq pyeuf-eu ngeur nar khawfni, hawkher baenae laer aer nga, hawkher baenae ir nar-aq, โรงเรียน baenae lawr, ir nar-aq, cawq nae bi แกล้ง laer nga, cawq nae aqjeq, aqjeq aer paq nga, cawq nae-euq bi lavdoer-euq lawr, bi lavnar-euq, teulof aer nga, cawq nae nuima bi lavnar-euq lor, nuima-anr baenae deuqlar paq-aer ghae-eu jeq janrnaeq laf-awr nae lawr nar-aq, aqyawf naqbawr gaqlar ngae awqsoer aer maqlawr. Naqbawr teu khawfni, myavnuiv teu khawfni lar-or tiqjeq pyeuf-eu mae laer, aqyawf-anr baenae ngaeqdoer nga, cawq teu teulof ghae nga, yawnyir deuq, ngar khawfni yawnyir ngae lawr, heugar maqjawr le ngae aer ma, or khoer laer tiqkawv lof-aer uiqler nar-aq, tiqghaq-anr baenae ja doer mae lawr, cawq oeq ghaq ngaq ghaq jawr nar, nyiq ghaq gmler nar bo nyiq ghaq, tiqghaq-anr baenae ngaeqdoer maqsiq, aqjeq laer maqsiq jav ganq mae aer ma, sanqbof dzaw zaq-anr baenae teu aer ma, teu nar bo sanqbof dzaw zaq nga lawr, nuima ghawqshaq-aer ghae-aer taq-euq เพื่อนไม่รัก laer nga, cawq เพื่อนไม่รัก nar, teumirnae aqyawf ghawqshaq-aer ghae hawkher baenae maqir mawf lawr. Aqyuif aqnyir deuq lawr, heugar baenae hawluf-eu aqma aqda deuq, yawqha zaq-anr baenae narhaq haw sher lawr, nawr hawkher ir ngae, nawq-anr iqnan aqjox ghae nya laer nawr narhaq haw ma laq lawr. Ngar paqma dir aer ma, ngaq nmr maqnarhaq haw ya aer khawfni, ngar khawfni tiqjeq maqjav maqnarhaq lawr hawr khawfni aer ma, bi narhaq mawf nya. Aqjeq mirnga nar zaq tiqghaq na, hawkher baenae ir ngae yawqha cawq nae maqhaw mawf-eu dzerdzaq-anr bi แกล้ง lawr nar, bi janr doer-euq dzerdzaq-anr baenae, aqyawf jav ngae aqma aqda khawf maqaer naeq peuq. Aqjeq mirnae nga aernar, nawr maqnarhaq naeq-eu mirnae lawr. Aqmyan khawfni aqyawf arcuiv yawlaf nga, arcuiv sanqbof arcuiv maqgui nya nga aernar, arlaf laer-a laer teu dzerdzaq-anr baenae ngaeqnaeq-eu teu lawr, aqyuif aqnyir deuq, teu aqyawf gharduq yawmuiq tiqjeq maqpyeuf nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqdui haq zaq-anr khawfni ya narhaq naeq nga lawr lawr. Ghawqshaq-aer ghae nuima teu aqjox-aer paq nga laer, tiqtiv, tiqsaev tiqsaev-eu, tiqsaev tiqsaev ghae-eu jeq maqdur le nga lawr. Yawzaq-anr ngae nar beu, hawqmuiq ngaq nae maqmuiq naeqlaf nga laer ghawqshaq-aer ghae mya lawr lawr. Ngaq nae cawq maqcawq naeqlaf nga laer nar, gar mr-eu sanqbof dzaw gor aryaq-anr mae nar nar, ur, aqjeq nga, gaqma lawqmur lor, ur ngar aqcawq lof maqnya nya laer maqsiq aqcawq aer ghawqmya jeq jav mae lawr nar, gar mr-eu yaq-anr baenae nar, gar mr-eu saef-aer baenae nar beu, khoer heu maqmr nya nya, heu khawf maqmr pyeuf nya laer maqsiq nuima cawv ir-awr nae nuima bawf-ir nuima nav-ir nya mae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Nar hawr nae aqjeq-a siq, teu-aer ma, yawfsaef aqyawf-aer nuima nav-ir taq-euq teu maqdur ler nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif aermawf geuf nar, nuima ghawqshaq-aer ghae-eu gar nae ya oedov-a le. Daefzir-euq lar-or marnae anr-ir nyani gharduq lawr. Nar jeq taf-a nar laer paraer nar khawfni, nawr ghawqshaq-aer ghae leu gar nae maq oedov ngeur nar, nawr noeqtmq-eu jeq, nawr laqkhaq caer-eu jeq-anr mirnae tiqjawr khawfni maqanr ir nya nga lawr. Ngeur mae laf, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghawqshaq-aer ghae gar nae oedov lawr. Aqjox-aer ghawqshaq-aer ghae gar nae par oedov nya laer paraer nar khawfni, iqbax pyaeq-eu, iqbax pyaeq-eu ardanq bae-eu ghaq aqsur-anr mirnae iqbax ya pyaeq nga aernar, yawqhar yawqha iqbax terpyaeq. Arlawr, aqyuif aqnyir deuq yawqhar yawqha iqbax taq-eu baqda marnae ghawqshaq-aer ghae gar nae maqoe luf nya. Aqcawq-anr baenae iqbax taq-eu baqda marnae nawr ghaq-aer maqmuiq dzaeqlar. Aqyuif aqnyir deuq yawjeq majeq laer aer ngae, ngar paertanr maqngeur nar, yawjeq majeq ngar sanqbof dardur heu tiq hmq de, nar hawr nae kharduq tiq hmq de, hawr nae ngeur tiq hmq de, nar gmjae tiq hmq de, heumyavni baf-aer can ngae, aqyuif aqnyir deuq ngar tiqgar paw ir ma laer ngae, ngar tiqjeqpaq mirnae par yur ir tawf ir ma laer ngae yawshaq mya lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ya yurtaq nga, ngar gmjae yurtaq ma. Gmjae yurtaq ngae ngar heu cawqseu ni baf nya. Ngar yawqhmq yawq-anr baenae nyaefpar laf ir nya. Aqyuif aqnyir teumirnae iqbax pyaeq-eu teu aqyaer yawr huiq mae. Yawfjir lafkhoer baenae maernmr yawkaq maqtsaq maqdzoerler-eu jav-eu lor. Maqngeur nar aqda aqma naeq-aer maqtsaq maqdzoerler-eu teu jav-eu lor laer aer ma. Teu aqyawf ghaq-anr, yawqghaq yawq-anr maqngeur, yawqhar yawqha deuq mirnae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Yawqhar yawqha iqbax terpyaeq. Arlawr, yawjeq majeq nawr gar mr ngae tiqjeqpaq mrlaeq-awr, or ngar tiqjeq hawq nae maqjanr pyeuf nya laer teulof taef janr jawr jawr nar-aq, maqnoeq pov maqnoeq par nar-aq lawr. Aqjeq nga nar yawqha iqbax taq-eu tiqjeq pyeuf nga teu. Teumirnae tiqjawr-iq noeqpov noeqpar-eu jeq maqjav. Tiqjawr-iq danqbae par-eu jeq maqjav. Aer ma, heugar ngaq yaerdawq khawqnymr lafkhoer jawr-eu ghawqmya pov mrlaeq lar-eu jeq jav mya. Aerkhawf ni yawqjawr navluf yabae par mae. Arlawr, baepar nae danqbae par ngae tiqjawr tiqpov arlawr saer arlawr muiqlar, muiqlar khawf ni laeq ir nya mae. Arlawr, laeq ir-awr nae khawf ni ya dzawgeuf, lawr, ya laejae khoflar nga lawr, aqyuif aqnyir deuq. Nar teumirnae yawqhar yawqha iqbax pyaeq teu aqyaer teunav ni huiq nga. Nawr yawqha iqbax maqpyaeq nya ngeur nar, aqcawq-anr baenae khawf iqbax maqpyaeq nya. Or ngar yawqhar yawqha, aqjeq laer ya aer nga nar, or ngar, or iqbax pyaeq dzeur maf-eu khoerghaq-anr baenae laer aer nga. Aerkhawf ni nawq-euq daefzir lafkhoer baenae nawr yawqhar yawqha iqbax maqpyaeq nya jeq jav ngeur nar, nawr sharnoeq paq dur mae. Arlawr, teumirnae yawqhar yawqha iqbax terpyaeq. Hawr nae nyiq jeq tiqjeq nar khawf ni aqcawq-anr bae iqbax yapyaeq nga lawr. Arlawr, aqjeq nga aernar, awqshoe ngar aer ma tiqsaev tiqsaev nuima nar ir taq-eu jeq jav-eu maqdur ler-a. Arlawr, aqma aqda khawf ni aqma aqda nuima nar-eu jeq jav, nar zaq saev khawf ni zaq nuima nar-eu jeq jav mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawq-anr baenae nuima lavnar naeq-eu jeq-anr maqngeur nar ni nawq nae mrbanq sharlaeq naeq-eu deuq-anr iqbax sharpyaeq-awr iqbax khawf yapyaeq naeq-a lawr. Arlawr, teumirnae maeqhu paw le tsaf nyani gharduq-aq, nawr ghawqshaq-aer ghae-eu jeq nae lardov, iqbax pyaeq-eu lafkhoer nawr ghawqshaq-aer ghae-eu jeq nae lardov-awr, lar ov yawf yawf ov yawf-anr baenae irtsaf-eu kar-eu. Arlawr, aerkhawf ni nymrcif paraer mawf-eu nar, iqbax-euq lar ov khoer hmq nae ya lardov nga lawr. Irtsaf ghae ma. Aqdui yawshaef yamawr-euq nga. Aqyuif aqnyir deuq, heu ngar arbar heu hmq nar beu, aqyawf beu laer hawqdar taq nae jawr nga lawr nga la. Hawqdar taq-awr nae lar ov-awq pan taq nga taq. Aerkhawf aqyawf maqir dov nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq, nawr yawshaef mawr khawf ni nawr maqcan dov-aer, aqjox paq nga, iqbax pyaeq nya nga, iqbax pyaeq nar haeq heulof muiq nga nga, iqbax pyaeq nar cawqcawq taf-eu muiqdzaeq-ar mae, iqbax pyaeq nar nawr dawq ngaeqcawq-eu maeqpyawq haw taf-eu muiqdzaeq lar mae laer nawr siqnya nga. Li le ghaq hawmawr luf-eu lof-aer, maeqshi paw byacaevni jav ngar jeq nan zanrcoeni, aerkhawf ni nawr maqir dov ngeur nar, nawr nawq-eu nuima-anr nae ir nga lawr. Teumirnae aqbur heu-aq nar danqbae nae candov laer ghae nga. Ngaq nae haw-eu aer ma. Teulof haw le, arlawr teulof haw. Aqbur heu-aq nar danqbae-awr nae candov laer ghae nga. Teumirnae teu nyiq bar nar-aq aqjeq laer beugar nga aernar, nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir teu, nawr yawshaef-anr yamawr-euq nga. Aerkhawf ni nawr maqir dov ni jawr nga. Nymrcif laer paq-aer ma. Iqbax-euq lafkhoer aqdui iqbax aryoeq daefle ngae nae iqbax aryoeq lafkhoer daefle-eu ma. Arlawr, nar-aq, aqyuif aqnyir deuq arlawr, aqdui aerkhawf ni iqnan aqdui Sanqpaq Yeqsur mirnae hageuf lar ngae tiqjawr, aqdui iqbax zaq maqpar ngeur-awr, Miqyaer-euq maeqshi cawshawr pyeuflar ma arlawr. Aerkhawf ni aqdui haq shawr mirnae maqngeur. Arlawr, Sanqpaq Yeqsur shawr mirnae, aqdui lafkhoer jawr-eu shawr mirnae lawr, aqdui shawrlar-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq, iqbax lafkhoer baenae daefluf-eu ma, iqbax lafkhoer baenae daefluf teu tiqpawf maqmuiq-a laer siqnya mae. Aqsurghaq khawfni siqnya mae, iqbax lafkhoer jawr teu tiqpawf maqmuiq-a laer. Nymrcif bi sharnoeq mawf mya. Nawr iqbax leuhmq nae dovlar ma laq? Arlawr, Iqbax tawq hmq nar-aq, aqdui daefle ngae nae anr-eu aryoeq hmq baenae aer geuf de, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Saflar shirtaq-euq iqbax teu. Iqnan maeqluf nga, nawr uqduq tanqnymr ir nga, nawr nae bawq-iq lawqmur jav gar ir nga, aqma bawq-iq lor, aqda bawq-iq lor nawr, yawqgar navluf ir paq-awr. Aerkhawf ni, haeq laer nga, tiqghaq nav lawr teunavni ircan khawf ni, aqdir aqma nar nawr Miqyaer nae garmanr zawr kaq-eu aer ma. Ngaq ha khawf ni muiq-ar. Iqnan or saqlaq heughaq yawr maeq nya nga, saqlaq ma ghaq yawr maeq nya nga laer khawf ni muiq-a. Arlawr, garmanr zawr kaq gar khawf ni jawr nya mae arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqbax teu hmq nar-aq, aqdui kuvlawv yawzanr lafkhoer baenae jawrgar dur nga. Yawshaef teu hmq nar aqjeq nga aernar, Miqyaer-euq dawq haeq ghawrjav nga, Miqyaer-euq mirkhanq ghawrjav nga, larghov hmq beugar taef nga, larghov hmq pan-anr nae, larghov hmq-anr nae kuirtof ciqdov ghae-eu ngeur nar, haeq ngar laqkhaq caer-eu jeq, ngar yawshaef-eu lafkhoer yajawr nga laer siqnya lawr hawrkhawf ni, nawr danqbae-awr nae aqbur leughaq lof-aer maqcan dov-ir-eu ngeur nar, gardanr maqtsoeq-a. Arlawr, aqmyan khawf ni nawr leugar bae jawr nga, aqmyan khawf ni mawrmawr jawr nga, aqsurghaq yawqjawr-aq nav narhaq-aer nga nawr guiqlanq dawq jawrnan nga nawr-aer yawqghaq yawqnav maqtser nawr uqduq tanqnymr le paq. Arlawr, aerkhawf ni nawr iqbax hmq nae maqcan dovlaf ngeur nar, iqbax hmq nae aqjox par can dovlaf nya nga nar nawr, Yeqsur Kali-anr baenae ya hageuf nga lawr. Arlawr, Yeqsur Kali-anr baenae hageuf khoer sawr tiqkanq lof-aer noeqtsaev-eu tiqjeq lof-aer dur nga lawr. Arlawr, aqdui irtsaf ghae ka-eu nyiq jeq tiqjeq, ghovkhaeq yawshuif-anr uvler-euq. Arlawr, ghovkhaeq yawshuif-anr bae uvler-eu teu aqjeq nga aernar-aq, yaerbof baenae gui kar-euq aqter maqngeur nar. Yaerbof bae maqgui minav-aer haeq gar bae aqter aer ma. Arlawr, Miqyaer-euq mirkhanq hawr nae-euq aqdui-anr mqtav mirkhanq hawr nae-euq siqbuir lanma laer, daef-eu mirkhanq hawr-eu shir-eu mirkhanq laer beugar nga lawr. Shir-eu mirkhanq laer beu lmqbymr lmqmur tiqbyan ni jav nga lawr. Nar daef-eu mirkhanq nar nymrjawf ni ghae-awr, aryaer khawf ni yawr hawmuiq hawmuiq-aer jav nga lawr. Arlawr, nar aqdui, nawr yawqha sharnoeq hawsher. Ghanrcae teu nyiq paf-aer jawr ngae tiqjawr nawr aqgeu kanr bae nae lemawf nya lawr. Ngar jan ma yawqghaq nav-euq nymrjawf ni ghae kanr bae nae lema laer tser mae laer. Arlawr, aerkhawf ni nymrcif yawqha yawqha parbi narhaq mawf nya. Nawr teu hmq bae nae le nya ni gharduq, nawr larghov aqgeu of bae nae le-anr luf le laer lawr. Nymrcif Lurkaf yawhuiq 13 yawzaq 24 lafkhoer bae nae, arlawr, heulof-aer taq nga. Iqbax sarpaeq ma yinr deuq arlawr, ภาษาไทย nae boftaq nga de arlawr. Lurkaf de arlawr, Lurkaf yawhuiq 13 yawnyir 24 arlawr, ngar tiqpov gui ma. Nawmaf ghovkhaeq yawshuif-anr ya urler ni laejae-awq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nyar, tsawrhaq ghawqmya ghaq urler-eu laer laejae-eu khawf, maqur ler nya laer aertaq nga. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, tsawrhaq teu ghovkhaeq yawshuif hawr nae, ghovkhaeq yawdzer laer jav ngeur nar, ghovkhaeq yawdzer hmq bae nae le-anr paq lawr, shiqshaq jir paw nae, kuvlawv khoerlawv bae nae le, kuvlawv nyiq lawv jav nar, ngar ngaeq-ar civ ghawr jeq laer, ghawr jeq ghae nya. Kuvlawv larghov yawhuiq hawr nae, larghov yawdzer hawr nae, larghov yawshuif lafkhoer nar, aqdui larghov yawdzer hmq bae nae le-anr yaw-awq dzaeq mae lawr. Larghov yawshuif nar beu tanqtaeq tanqtaeq-anr maqanr ler mawf nga lawr. Ngaq-awq ni teulof ghae jeq mya. Aerkhawf ni, yaerbof heudeuq bae nae aertaq nar, aqjeq laer nga nar, awqsoer aqdir haq nae hawlaf-euq teu hmq bae nae, aqgeu hmq bae nae tsergeuf-eu laer lawr. Larghov teu nyiq ov jav nga. Aermawf geuf nar, Miqyaer jawrgar ghofler-eu teu, Miqyaer-euq mirkhanq bae nae, mqtav mirkhanq bae nae larghov jav nga lawr. Nar larghov bae nae tsawrkhanq panler-eu khoer, aqjox pannya-eu javmaer laq laer nae, teugar bae nae aertaq nga. Javmaer, javmaer, khoerghaq nar-aq Sanqpaq Yeqsur. Arlawr, aqdui mqtav mirkhanq-anr bae nae ghof-anr ler nyani gharduq tsawrkhanq Sanqpaq Yeqsur yajav nga. Sanqpaq Yeqsur nar aqdui-euq gharduq, aqdui-euq iqbax yurdzae-awr, aqdui-euq saflar zeurkhof naeqlaf-awr, aqdui-euq noeqtmq-eu jeq, aqdui-euq pyeuf-eu jeq aqdui-anr baenae bikhof naeqlaf-eu tov durle nga. Teumirnae aqdui-euq pyeuf-eu jeq yawqjeq nav mqtav mirkhanq bae jav nga. Nar aqyawf aqdui ha-euq tsawrkhanq pyeufle naeq nga lawr. Teumirnae jav ma. Aerkhawf ni ghovkhaeq yawsuf-a de laer aer nga. Ghovkhaeq yawsuf-a. Ghovkhaeq yawsuf hawr nae yawjer laer aqjeq mirnae paq-aer nga nar ngar gar cuiv aernaeq ma. Ghovkhaeq yawsuf nar, haeq laer noeq, haeq laer bi sharnoeq mawf nya. Aqdui Kalizaq nga lawr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu tsawrhaq lawr. Haeq laer ghae nga. Ghovkhaeq yawsuf teu aqgeu deuq-euq gharduq suf-a laer lawr. Tov ya aer ngae tiqjawr aer ma. Ghovkhaeq yawsuf teu aqgeu deuq-eu gharduq yawsuf-a teu laer aernar, iqbax-anr baenae gaq-eu tsawrhaq gharduq, tsawrhaq deuq-eu gharduq ghovkhaeq yawsuf-a. Iqbax-anr baenae ngar ur ngar iqbax nae tiqpov maqpar noeqpov noeqpar ma, ngar heulof jawrmawf nya, ngar iqbax gaq laer mir-a laer aer jawr-eu tsawrhaq teudeuq gharduq ghovkhaeq yawsuf nga. Miqyaer-euq mirkhanq gharduq lawr. Aqjeq nga aernar, Kalizaq pyeuflar law khawf ni aer ma. Nawr, Sanqpaq Yeqsur teughaq bae jan laf laer, laf laer-a laer tiqpov bi aer shaw ngeur nar, or ngar Sanqpaq Yeqsur bae maqpar jan ma laer pyeuf-ir-eu teu lawr. Teu aqyuif aqnyir deuq teudeuq gharduq ghovkhaeq yawsuf-a. Lawr, nawr ngaq-euq ghovkhaeq yawsuf teu teugar deuq nae siqlar nga. Nawq-anr nae ir nga. Ghovkhaeq yawsuf teu aqjeq mirnae ghovkhaeq yawsuf laer aer nga nar, yaerbof lafkhoer khawf nae, yaerbof lafkhoer khawf ni aertaq mae. Aqyawf-euq garma can-anr-aq, lawr, aryaer nae saeqtaq-euq garma maqngeur-a. Dawqcar khawf ni jav mae lawr, iqnyir dawq ngar zale mir-a lawr, dawqcar bymr. Nar, aqyawf aqjeq-aer nga nar, aqgan nae, aqgan jav garkawv ya nawq, khaqlo jav garkawv lawrbaq-aer khawf, muiq-aer ma, shaqshaq yawqnya-aer ya can mae laer tov lof-aer taq mae. Yawshar laer tiqgar maqaer taq. Nar iqnan jir yamawr luf nga lawr. Byacaevni yamawr nar beu nymq-mr aqdui haq-euq dawqpae javluf nar aer ma, byacaevni yamawr nar lar-eu mirkhanq-anr ni javluf nga lawr, iqnyir dawq ngeur mae laf. Aqyawf ha Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae jan-eu mirnae, aqcawq maqhageuf gar yadaq, aqcawq ngaeqdoer-eu gar yadaq, diq-eu gar yadaq, tae-eu gar yadaq. Aqyuif aqnyir deuq sharnoeq hawsher, teu garma maqsuf nya lof. Nar nymq-mr mawrluf nga. Tiqnan heugawr bae taeluf-eu, heugawr bae nae aqdui haq nymq-mr, aqdui haq aqyuif aqnyir aer ma, Kalizaq deuq mirnae taeluf teudeuq khawfni, tiqnan aqyawf ha khawfni, aqjeq-a, Sanqpaq Yeqsur bae nae janlar taef-a laer nuijan tov-anr ma lawr, aqdui haq guiqlanq yawqjawr nav sharcaw luf ma lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqyawf ha heulof jan baqda barnae, lof bi tae khoer ghovkhaeq yawsuf tiqjeq pyeuf nga, shaqshaq yanjan-aer. Lawr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae janlar nar, Kalizaq pyeuflar nar tiqjawr-aer maqnar maqgawr-a jer laer tov lof noeq-eu tsawrhaq, tov lof noeq-awr nae Kalizaq pyeuflar-eu tsawrhaq jawr nga. Lawr, ngar jir mawr haw ma. Aqjeq nga aernar, Kalizaq pyeuf-aer nar, haeq laer mawr nga lawr, aqcawq khawfni mawr nga lawr. Kalizaq pyeuf-aer nar, or, maqmuiq-eu jeq maqngaeq-a, maqmuiq-eu jeq maqmr-a laer maqsiq-aer, Kalizaq maqpyeuf deuq khawfni siqnya deuq aqyuif aqnyir deuq. Lawr, aqdui maqpyeuf deuq ngar jeq par siqnya jeq-a siq. Tov lof noeq nya nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq lawr, Kalizaq pyeuflar lawr khawfni nawr shaqzanq-anr baenae yadaq mae. Nawr nargawr-eu jeq-anr baenae yadaq mae. Teumirnae haeq nawr heudeuq-anr bae maqdaq peu, heudeuq-anr bae maqhageuf coer ngeur nar, nawq-euq gharduq mqtav mirkhanq lar-eu ardzaeq-aer suf-eu jeq pyeuf, nawr maqle anr mawf-eu tov lawr, lar-eu ardzaeq-aer suf mirnae, nawq gharduq lar-eu yawf suf nga khoer. Lawr, teumirnae nawr hageuf-awr nae, or, Kalizaq pyeuflar khawfni, ngar yadaq, ngar yatawv-eu jeq ngar yatawv mae. Hawr nae, ngar yamr-eu jeq ngar yamr mae, ngar yadaq jeq ngar yadaq mae laer nawr maqhageuf coer keuv nawq gharduq ghovkhaeq ghovkhaeq yawr suf-a. Lawr, teumirnae aqjeq mirnae iqnan garma yawjer kanr daer can nga aernar, nawr Kalizaq maqpyeuf nar, yawqjeq navluf hageuf ma hageuf ma aer can nar, yawqghaq navluf nawq hageuf mae. Tiqghaq nawq maqngaeq doe-a. Lawr, nar aqjeq haq-a, mr-eu mrkar sarkar khawfni, irlar can khawfni, yawawq jeq durler mae lawr. Lawr, Kalizaq pyeuf nar beu, bikhaeq bikha, nawr Kali-anr baenae maqhageuf ngeur nar haeq lawr, shawqtseuvni bijawr nga nawq baenae irkanr naeq-awq maqtae dzae, pu naeq-awq maqtae dzae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ghovkhaeq teu hmq-aq yawr jer nga. Nar ngar khawfni Ngar Sanqpaq Yeqsur bae maqya siqnya lawr nar, ngar khawfni khoerkhawr baenae aqdir aqmar lafkhoer baenae jav-eu hmq baenae, lar-or yawshuif-anr nae, yawshuif-anr nae-euq yawdzer hmq-eu lafkhoer-euq gawrdeuq bae maqsiq nya-eu ngeur nar, yawdzer kanr baenae can-ir yawduq baw-a. Iqnan sarkaq lafkhoer baenae Miqyaer gar mr zaq khawfni muiq-a. Arlawr, yawshuif kanr baenae can-eu teu jawr mae laf-aer nar khawf jawr nga lawr. Iqnan nae yawdzer lafkhoer, yawdzer kanr, yawdzer-euq, yawdzer or-anr khawfni le-anr mawf khawfni jawr nga lawr. Arlawr, ngar pyurshuir iqbax khawfni gaqmya, pyurshuir khawf gaqmya. Nar nar aerkhawfni, Miqyaer gar khawfni mrma, aqjeq laer mrma laer teu aer ma. Teu nyiq paw maqcan nya nga lawr, nyiq pav maqpav-ir nya nga lawr, tiqpav irbanq ngeur nar khoerbanq khoerpav tae bi-awr tiqpav nar beu muiq nga lawr laer tov maqjanr nya-eu mir nga nae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awr lar dir yarnoeq tsaev nga. Nawr aqgeu kanr mae can le, lar-or aqgeu hmq mae nae le-anr le, yawshuif hmq laf, yawshuif hmq laf, yawdzer hmq laf laer aqdui ya tser geuf nga lawr lawr. Nar-aer khawfni nymrcif byacaevni aernaeq nya. Mqtav mirkhanq-eu lar-or-aq yawshuif mae. Lawr, yaerbof heudeuq baenae aertaq-euq lof-aer, mqtav mirkhanq-aq yawshuif mae. Nawr iqbax gaq-eu ngeur nar, nawq-eu gharduq mqtav mirkhanq lar-or teu yawshuif-eu lar-or, nawr maqanr ler mawf-eu, nawr maqanr ler nya-eu jeq nga. Teumirnae nawr-euq soe iqbax-anr nae noeqpov noeqpar-awr, nawq-euq ghawqshaq-aer ghae jeq nae lar-or-awr nae oedov-awr nae, nawr ya tser nga lawr. Nawr aqgeu hmq mae nae le tawf le. Garma ghawqloe-eu gar laf, lar-or ghawqloe ma-aer huiq gar laf, ngeur narni yawshuif kanr laf laer lawr. Ok, haeq ngar arbar teu yawr hawmuiq nga, aqyuif aqnyir deuq-awr lawr, ngaq nae haw-aer ma. Lar-or yawdzer hawr nae-euq yawshuif tiqkanr laer jav nga lawr. Yawshuif kanr beu tsawrhaq arcuiv taer can nga lawr ngeur mae-aq. Nar aqgeu deuq-anr baenae par beugar nga siq aernar, le-eu garma, garma-anr bae ghawqni beugar nga. Ghovkhaeq yawshuif maqlof garma le-eu jir ni-euq gar jawq gar dav maqsiq, aqjeq maqsiq, lawrbaq maqsiq, yoer yoer-euq nar aqjeq nga siq. Jawrduq jawryar irkanr khawfni khoer paw pav jeq-anr maqmuiq nga lawr, aqyuif aqnyir deuq ngeur laf. Nar beu aqdui gaqjeq paw nae lof mi nga. Lar-or yawhuiq, lar-or yawhuiq, yawhuiq-awr baenae nar, irkanr khawfni zawr muiq nga lawr. Nar, tsawrhaq khawfni zawr byawq gha byawq gha-aer, lurgha caer gha teu khawfni yawr myaq nga lawr, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni heu paw laer par haw ngeur nar, jeq nga, gardav khawf davmuiq gar nae-a. Nar, irkanr khawfni heu paw jaev-awr maqmuiq tov lor, yawshaq nga lawr. Garma teukanr yawshaq nga. Nar aermawf geuf nar, aerkhawfni arsaq saqler-eu gar baenae tiqpov hawsher lawr. Arsaq saqler-eu gar nar, arsaq saqler-eu arcar paw hmq baenae aqter haw ma. Miqdzaq lawqmur dof nga. Arsaq saqler-eu tsanr baenae, le le-eu garma, garma garjir gar taw teu arnav muiq maqsiq nga. Tsawrhaq khawfni cawq armyavni jawr maqsiq nga. Aerkhawfni arsaq saqler ngae-a, yawbar miqdzaq jav gar arsaq saqler nga lawr. Aerkhawfni garma yawshuif lawrkanr nae le laer le laer arsaq saqler ngae-a, zawr muiq-eu nymr muiq-eu lafkhoer baenae yale-anr nga. Nar mqtav ghaqkhaer khawfni jawr, Sanqpaq Yeqsur khawfni jawr nga lawr ngeur mae laf. Nar, irkanr khawfni shuir nae, shuir nae khawf taq, shuir nae tsov taq khawfni ngeur nga lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, teu hmq baenae aer ngae, garma heukanr-aq, le ngae yawqjeq nga. Le ngae, aermawf geuf nar bu yawdaef daef ngae lafkhoer baenae Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf tsawrhaq nar, aqjeq nga nar khardaef mawf lof-aer daef lawr. Awqshoe heugar baenae haw nar beu, byawq gha caer gha lor, iqdiq iqcaer khawfni arcuiv mawrlar nga lawr. Maqngeur nar khawfni, aqjeq nga laer, sarbav sarbav, sarbav sarbav aernar, sarlaev-eu, sarlaevni, sarlaevni-euq guiqlanq ma, sarlaevni-euq le nga laer jeqjeq-aer manq-anr khawfni jeqjeq-aer le nga lawr. Arlawr nar dzaqdzaq dawrdawr khawfni tiqbyan jav, nar jeqzaq lawqmur khawf tiqbyan jawr nga leu gardeuq bae hawqmuiq bimuiq-eu jeq-aer ma. Aerkhawfni arsaq saqler ngae, arbar heubar baenae hawsher iqnyir deuq, or, maqlar nmr ghaq lawr hawr ngaq heukanr baenae laer yanoeq lar nga, tiqnan yanoeq lar nga. Aermawf geuf nar nawr iqnan aqsur-aq maeqlar khawf aqnyir, Yeqsur Kali-anr bae hageuf nar nawr mqtav mirkhanq-anr yale mae laer aerkhawfni, nawr maqhageuf nga. Nawq nuima tiqpawf-iq maqpan nga. Nawq-eu garma teu tiqkanr, nawq-eu tiqzir teu heulof daefle-euq heu nar, nawr arsaq saqler ngae, or, ngar Sanqpaq Yeqsur bae jan lawnmr ghaq lawr hawr nya. Or, ngar heulof-aer, iqbax-anr bae maqgaq nmr ghaq lawq hawr nya, byawq gha caer ghaq-anr jeq-anr baenae taef maqgaq nmr ghaq lawq hawr nya laer noeq lar. Tiqnan jav-ar nga. Arsaq saq-aer ngae siqbuir lanma-anr bae can-ir-eu garma pyeuf-eu-a. Hawr nae ghovkhaeq yawsuf lawr hawr-eu khawfni, arlawr, tiqnan aqdui maqaer nya paq-aer, arlawr, lmrboq ni ghae-eu jeq nga, dzaqdzaq dawrdawr lor, gaq-eu jeq lor, yawshaef lor, arlawr, arcar hmq beu yawshaef maqmawr lar nga lawr, iqnyir deuq. Nar, aerkhawfni garma yawsuf kanr nae le ler le-euq tsawrhaq deuq-aq, arsaq saqler ngae, aqyawf ha mqtav mirkhanq-anr baenae yajawr le nga. Eqde yarkur nyiq hmq tiq hmq laer khawfni aer nya nga lawr, zawr muiq nga. Gar arbar taer haw khawfni aer ma, paqmar dir yamawr nmr-ar jeq arnavni muiq paq dur maqsiq lawr, yaqnyir deuq lawr. Aerkhawfni tiqnan aqdui noeqtmq ma, tiqnan Sanqpaq Yeqsur aqyawf yaqkale-awr, arlawr, aqdui jan tsawrhaq baenae, aqyawf khoergawr baenae sheuqlef-awr nae bijawr ler gar noeqtmq ma de aer lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, garma yawsuf hawr yawdzer-anr baenae tser-eu teu zawr beugar nga. Aqdui daefzir lafkhoer baenae shawqsheu ni yacan lawnmr-aq, gardzaq garkawv nargawr-eu jeq maqjav lawnmr-aq laer ghawqmya puq noeq lar jav nga. Arlawr, gar-eu lof maqya mr doer lawnmr-aq laer khawf noeq lar jav nga. Nar, tiqpov nav noeq lar mya. Aerkhawfni arsaq saqler ngae-aq, aqdui aqgeu kanr canluf le laer lawr yasiq nya nga lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq lawr, haeq nymrcif nawr sharnoeq sher, nawr aqgeu kanr baenae canluf le. Yawawq laer yangeur ngeur nar, nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur maqlaq? Arlawr, nawr garma yawsuf kanr baenae canluf ma laq? Maqngeur nar, nawr Sanqpaq Yeqsur baenae maqhageuf-a laq? Garma larghov yawhuiq hmq baenae can-anr lef luf laq? Arlawr, teumirnae teu nyiq dzer dzaq baenae garma hawr-eu larghov laer laer ngaeqkeuq ngaeqkeuq ngaeq-a nya de, aqyuif aqnyir deuq aer lawr. Aerkhawfni aqyawf tiqkanr, aqyawf tiq mirkhanq-anr baenae le-eu gar aermawf pyeuf-eu ma. Aerkhawfni garkawv uqdzan nar beu larghov laer taq maqlawr. Larghov teu yawsuf lawr hawr khawfni arsaq saq-aer ngae nar-aq, arlawr, tiqnan aqdui haq yawshar, yawbyawq, yawmuiq-eu mirtsaq paecan baenae yajawr ler taef laer aqdui jawr ma. Teumirnae paq-ir tsaf kar-eu, panmaeq sanqbof lafkhoer baenae laer paq-aer taq nga. Panmaeq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 20 lafkhoer, narhaq sher, ngar larghov-anr yawf-awr khofluf ma. Yeqsur, aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pannaeq nar, pannaeq laf nar, ngar aqyawf jawr-eu gar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Aqyuif aqnyir deuq heu nar panmaeq sanqbof baenae anr nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui nuima lafkhoer baenae armyanluf khovluf nga. Aqsur ardanq bae ngae aer maqlawr aqduimaf. Aqdui haq mawrdo lafkhoer nar beu, nuima-anr baenae panlar nya-eu tsawrkhanq, myavnuiv jav, naqbawr jav, khaqmae jav, nar mawrdo jav, nuinoeq jav laer maqsiq jav ganq mya lawr. Nar teu aqdui-euq nuima-anr baenae panlar tiqjeq pyeuf nga. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur jir nae yawf-aer, ngar larghov-anr yawf-awr nae khovluf ma laer aer nga. Aermawf geuf nar yawf, aqsurghaq maqkaq jeq yawf-aer nya, aqsurghaq maqkaq ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pannaeq laf nar jeq, ngar aqyawf jawr-eu gar urler-awr dzaqtaf, aqyawf naeq-aer hawqdzaq dzaqtaf lawqmur lor, aqjeq lawqmur lor, janrma laer dov nga. Aermawf geuf nar, aqsurghaq maqkaq aqyawf-anr baenae hageuf-eu tsawrhaq deuq gharduq, arlawr, daefzir-euq lafkhoer baenae ngaeqghae cawqcawq nae, arlawr, aqdui daqyan-anr baenae hagar sharnoeq lawr, arlawr, daqyan-anr baenae ha ngeur nar, yawfjir lafkhoer anrlar ngeur nar, aqdui ha naeq-aer ircuf khawfni dawr lor, aqjeq maqngeur nar khawfni dzaqdzaq dawrdawr siq arluf dzaq dzaq nar khawf dzaq, hawqjar dzaq nar, hawqjar dzaq-eu, hawqjar hawqbyawr dzaq-eu dzaq nar khawfni hawqjar hawqbyawr dzaq mya lawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur khawfni tov lof aer-eu nga. Aqsurghaq maqkaq aqyawf tersar gaq nar, iqnan tersar aqyawf-euq tersar aqjox gaq nya nar, aqyawf nuima aqjox bi anrlar nya-eu nar, haeq lawr, nymrcif khawfni aerluf mya lawr. Nawr aqyawf-anr baenae hageuf, nymrcif aerluf maqnga, mqtav mirkhanq larghov teu Sanqpaq Yeqsur pyeuf mae. Aermawf geuf nar, larghov luf hmq baenae kofluf nga, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu nuima ngaq-eu nuima lafkhoer bae kofluf nga. Nar aqdui tov lof kofluf-eu teu nymq-mr yagaq luf, nawr nymq-mr narhaq luf-eu tov lof durler nga. Nawr jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr le-awr nae narhaq luf-eu teu nga lawr. nawq-euq larghov mirnae kofluf aqsur-aq maqkaq gaq nar, aqyawf tersar gaq nar, aermawf geuf nar aqsur-aq maqkaq aqyawf-euq dawq yawqjawr navluf maeqluf nga. Teumirnae khoergawr bae jan nar laer aer geuf nga lawr. Pan nar, gaq shaw-euq ngeur nar, larghov pan-anr nae aqyawf baenae hageuf-anr ngeur nar, hawr nae maqngeur nar, aqdui ha narhaq luf nga. Nuima pan-anr nae narhaq geuf-euq ngeur nar, aqyawf aqdui-euq lafkhoer baenae jawrle-awr, arlawr aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer sanqpaq pyeufle, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawsanr pyeufle lof dur nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr, panmaeq sanqbof lafkhoer baenae aertaq-euq hmq lof-aer, aqyawf-euq tersar-anr khargaq-awr, arlawr aqyawf-euq mirnae larghov pannaeq laf-eu, khar pannaeq laf-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq aqyawf le-anr nae hawqdzaq tafler ma laer tov aertaq nga lawr. Teumirnae aqdui-euq nuima larghov pan-anr aqyawf bae hageuf ngae, aqyawf aqdui-euq nuima lafkhoer jawrle ngae, arlawr aqdui kakhof-eu jeq, aqdui nuisar za-eu jeq arlawr yamae de arlawr. Teumirnae hae, yaerbof tiqdeuv baenae paq-aer maqsiq, Yorhaq yawhuiq 9, yawnyir 5, taqguiq siq, Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 9 lafkhoer laer taq, ngar-aq ghovkhaeq ma jeq arlawr, yaerdawq heu heudov nmr yawma mya. Ngar-aq ghovkhaeq ma. Ngaq-anr ghoe-awr khar urlar-eu tsawrhaq-aq, yabuq-ir taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf urlar-awr irdov-eu khawf, gavdzaq duq yamawr taef-a laer, awqsoe ardanq bae gar geuf taq khoer nga lawr. Aqyawf jawrgar lav-anr-eu tsawrhaq, aermawf geuf nar aqyawf-anr baenae hageuf-eu tsawrhaq deuq gharduq, arlawr, heubar baenae lafkhoer baenae nyiq dzerdzaq-anr baenae mawrlar nga yawnyir deuq. Ardanq bae-euq pav nar beu, Sanqpaq Yeqsur jawrpaw ciqpyawr luf nga lawr. Yawqghaq navluf, Sanqpaq Yeqsur jawrpaw ciqpyawr luf nga. Aerkhawf ni nyiq pav tiq pav deuq nar beu, jaqnan ciqpyawr taq nga lawr. Safdawr-eu lor, arlawr, yawshaef-anr maqghaqler-eu lor. Aermawf geuf nar, iqbax anr-eu mirnae arlawr, aqyawf-euq shawr-eu jeq-anr mirnae maqhaw nya, aqyawf-euq muiq-eu jeq-anr mirnae maqmawr nya-eu lof-aer lawr, dur dur ler nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqyawf-aq larghov pyeuf ma jeq. Sanqpaq Yeqsur-aer nya, aqyawf larghov pyeuf ma jeq. Nawr larghov heu-or baenae laf-anr ngeur nar, lafkhoer laf-anr law-awr khawfni aqjeq-aer nga. Aqyawf jawrgar laf-anr-eu nar, yabuq-ir mae laer taq nga. Nar meuq nar khawfni, aqjeq-aer nga, bawle zale-eu lor, nyoer jawf ni ghae dae gar baenae yajawr-eu, aermawf geuf nar bo bawle zale mae laer geuf nga lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Kalizaq pyeuf-eu nga lar, irsaq irtawq tov maqngeur nga de. Aqdui yasiq nya jeq nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu tsawrhaq nar, nuima lafkhoer bawle le mae. Bawle le-eu lof dur mae. Pyurshuir myawqganq jav lof dur mae. Aqjeq mirnae nga nar, aqdui siqnya beu. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf ghaq, aqdui-euq Sanqpaq pyeuf ghaq, aqdui-euq daefzir-euq yawsanr pyeuf ghaq, aqyawf yawqjeq navluf jav mae laer lawr. Teumirnae guiqlanq shar ngae ghawqmya pov, ngar khoer heu geufmawf nya Miqyaer-or. Tov sar mae lawr. Ngar heu aqjeq-aer nga, aqjeq maqjeq ngar lokeu geufmawf mya. Miqyaer ngar lokeu geufmawf mya. Ngar pyurshuir jav ma laf nar, ngar pyurshuir maqjav. Aerkhawf ni ngar irsaq irtawr lof dur nya laf laer aernar, irsaq irtawr lof maqdur nya. Aqjeq mirnae nar ngar siqnya ma. Ngaq-euq yawsanr pyeuf ghaq, ngaq-euq Sanqpaq pyeuf ghaq, ngar sharnya-eu ghaq, aqyawf yawqjeq navluf jav mae laer ngar siqnya-eu mirnae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, irsaq saq maqsaq teu khawf ni, aqdui-anr nae ir nga deuq, nawr irsaq mya, irsaq mya tae noeq-eu nar, ngar baf nymr de nymr aqlaf-anr baenae, armuir arsaer arlav-anr nae nyaeftaeq luf lawr khawf ni, nawr irsaq mya laer tae noeq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-a lawr, aqdui, or ngar saq laer mya, irsaq irkov kov le laer mya laer khawf ni muiq-aer ma. Teu dzerdzaq-anr baenae paq-aer nav-aer ma. Or ngaq lof saq tiq ghaq maqpar jawr mya laer lawr. Ghawqmyani jawr nga. Teumirnae nymrcif bisiq nya mawf ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrlar ngeur nar, aqdui irsaq yaq maqpar pyeuf ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui Yeqsur lafkhoer jawrlar-euq nar, yawqjeq navluf jav ma laer bisiq nya mawf nya. Ngar aqyawf irhaq nymr bi sharnoeq mawf mya. Nawr hageuf dzeur-euq ngeur nar de, nawr Sanqpaq Yeqsur bae hageuf dzeur ngeur nar, nymrcif nae nawq nuinoeq irsaq irtawr mya, ngaq lof saq maqpar jawr mya, nargawr taef mya, ngaq mawrdo-a laer maqsiq-aer, aqjeq laer maqsiq-aer noeq teu-aer ma. Nymrcif nawr nuinoeq noeqpar-awr sher. Arlawr, aqjeq mirnae nar aqdui sanqpaq pyeuf-eu-aq, aqyawf shaqzanq jeq maqpyeuf-a. Arlawr, aqyawf-aq irsaq maqpyeuf-a. Bawleq zawr lef-a. Teu yaer nga. Teumirnae aqdui iqnan dzaqdzaq dawrdawr javluf ngeur nar, arlawr, nawq-euq yufyar buqbanq jav ngeur nar, nawr maeqtsoeq dm nyani jav ngeur nar, nawr irsaq yaf maqpyeuf-a. Arlawr, nawq irsaq pyeuf-eu heu nawq nuinoeq pyeuf-eu mirnae nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr, ghovkhaeq heukhaeq-anr baenae le kharlar anr-eu tsawrhaq, aermawf geuf nar Sanqpaq Yeqsur-anr baenae kharjan-eu tsawrhaq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer khawf ni aertaq mae lawr. Arlawr, heu hmq nar aqsur ghaq ni siqnya paq. Aerkhawf ni teunav nar maqsiqnya khawf ni jawr paq lawr lawr. Ngaq-anr baenae sharnoeq nae ma-awr ngae, heulof aertaq mae laer siqnya gar nae Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 bae nga ler laer maqnoeq taq nya khoer lawr, arjeq hawjeq nya. Aerkhawf ni ngaeq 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 nar teulof noeqtaq nya lar mya. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae laer aertaq lawr. Miqyaer aqdui ha-anr bae gaq nga laer khawf teumyavni siqlar nga. Tiq ghaq taef khawf jer nyir deuq arlawr, aqdui sharnoeq-awq sher, aqdui zaq teumyavni jawrgar nae, teumyavni laer nar beu nyiq ghaq maqsiq-awr smr ghaq maqsiq-awr nawr jawr nga mq nar tiq ghaq taef jawr maqsiq arlawr. Aerkhawf ni nawr Miqyaer gar mrni gharduq nawr tiq ghaq taef khawf ni aqyawf-anr baenae aryamq bifnaeq ma lor. Yawqjeq yawq bi janr-ir laer maqngeur de, nawr Miqyaer-euq gar mrni gharduq nawr Miqyaer-anr baenae anaeq puq ma laq arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqdui Yeqsur Kali-anr baenae hageuf-eu teu, aqcawq aerlar gar guv-eu, aqcawq ngaeqdoer lar gar guv-eu, aer ma, zaqdeuq ghawqmyani jawr-a โรงเรียน baenae ir ngae, naeq nawr พระเจ้าของเธออยู่ไหน laer narhaq lar ngae maqaer khof nya-eu heu lawr. Nar tiqdeuq nar อยู่ที่ใจ laer aernaeq-eu khoer ma, ngar khawf ni pyeuf haw-eu mirnae ma heu, อยู่ที่ใจ nar ไหน เอามาให้ดูหน่อย laer maqsiq-aer, teulof-aer jav ganq mae lawr. Nar, arnavni huiqlar khawf ni meuq-anr maqsiq nya-eu ngeur nar aer ma. Aerkhawf ni aqdui nuijan yazif mae. Khoerlof-aer aerlar baqda barnae ghaq baq ir-awr nae maqpar jan laer maqngeur lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-awr sheuq aer-eu lof-aer, nawr Yeqsur Kali-anr baenae hageuf dzeur ma laq arlawr. Maqhageuf dzeur-eu ngeur nar maqhageuf dzeur siq laer hageuf mawf mir-a laer khawf aer lef nya mae de arlawr. Aqjeq mirnae nga nar, aqyawf-anr baenae maqhageuf tsawrhaq, ghovkhaeq-eu khaeq-anr baenae maqle anr-eu tsawrhaq, tiq ghaq-iq daef-eu daefzir-anr baenae maqle anr nya nga. Daefzir-euq larghov laer teumirnae aertaq pyeuf ma. Shir-euq larghov laer maqaer taq mir. Shir-euq larghov khawf ni ngaeqkeuv nga lawr. Shir-euq larghov nar beu jawr huiq mae, zawr huiq mae laer ma lawr. Aerkhawf ni daef-eu larghov-aq yawsuf mae. Arlawr, Sanqpaq Yeqsur baenae jan-eu tsawrhaq maqawq ya arlawr, aqyawf-euq gar mr-eu tsawrhaq khawf maqawq ya. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, iqnan sarkaq lafkhoer baenae, iqnan taef, iqnan sarkaq maqngeur ghawqni aer ma. Miqyaer-anr baenae maqsiq nya-eu tsawrhaq, meuq nar maqsiq duq taq-eu tsawrhaq teu laer ghae nga lawr. Miqyaer gar mr yaq-anr baenae yaeqbawq-aer aer-eu teu, Kalizaq pyeufluf nar ngar jaeq tiqpawf-iq ngaeqdov paq maqdur-a lawr. Aqjeq mirnae nga nar Miqyaer gar mr yaq yawf, Miqyaer nae tserdov taq-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, hawr nae aqyawf mrluf-eu ngeur nar, Miqyaer gar mrluf-eu ngeur nar, nawr aertsaev ler-eu dartsaev ler-eu aqkawq-aq maqjav. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf mrluf-eu khoer-aq Miqyaer nae tser-euq mirnae mae. Aqyawf aqjeq gar jeq baqda barnae mrlar khawf ni meuq-a. Arlawr, nawr aqyawf-anr baenae ngaeqdoer-eu ngeur nar, nawr Miqyaer-anr baenae ngaeqdoer-eu jeq pyeuf mae. Arlawr, teumirnae aryamq, aryaq laer aer nga, teu kharjav-eu kharbif taq-euq yawqjeq navluf Miqyaer nae oe-euq mae laer tov-aer taq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq-anr baenae lor, arlawr, aqdui khar ghaenya gar nae ghaq khawf ni bifnaeq-awq-a. Arlawr, aqyawf Miqyaer gar mr yaq nga laer-eu ghaq yawqjawr nav khav mae. Or, saqlaq heu, saqlaq tiqjawr-iq nuinoeq shaq-eu jeq maqjav. Saqlaq bawle mae laer maqsiq-aer ghawqmya jeq noeq jawr mae lawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, saqlaq bawle maqnga. Saqlaq yawqjawr navluf sar maqnga arlawr. Teumirnae ngar heulof ngaeq-eu tsawrhaq mir-aer, heulof maeq-eu tsawrhaq mirnae tov ngaeq taef mae laer-awq maqbi noeq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, paqma dir pyeuf-a. Arlawr, paqma dir pyeuf-a. Saqlaq pyeuf nga laer nargawr jeq jav. Saqlaq pyeuf nga laer yadzaq yadawr-a. Arlawr, teumirnae aqdui lafsawq yawtir tir laer arlawr jawrnan ngae nan khawf ni, ghawqpaf tiqbawr taer bifnaeq ler khawf meuq-a. Arlawr, caerpyuq tiqtuv taer bifnaeq ler khawf meuq-a. Arlawr, yawf gharduq yawmuiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae paqir tsaf-eu kar-eu arlawr, larghov teu awqsoer aer ma, sawrkanq lor, kar lor, arlawr, larhaq lor, maqngeur nar-awq ni, internet pawnae lawr-eu shawr taeq-eu lor aer ma teu. Ghawqmyani ngar heu nar aqdui daefzir lafkhoer mirtsaq khoertav ymq ymq jawr-eu lar-eu baenae le-anr ni gharduq tsawrkanq larhaq gar maqnar muiqteuq khawf ni jav ni gharduq, ya le-anr nya ni gharduq aer ma teu ya jav-eu teu, aqdui haq nan-anr nae irdov lardov can teu aer ma, teu ya ymq lof-aer durni, aqlawr, aqdui yawshuif jeq-anr baenae le-anr ma lar-eu, guvlawv yawqlawv yawf-anr baenae le-anr ma laer ngae nawr yawoer lawq-awr nae aqter ya oe dov-aq. Teumirnae aqnyir deuq lawr, uqshoe-aer lof-aer nawr shaqzanq naqluf gar nae nawr ghawqshaq ghae nuima gar nae lawr iqbax pyaeq-eu lafkhoer nawr oe dov-aq lawr. Yawqhar yawqha ter iqbax pyaeq-awr aer ma, aqcawq khawf iqbax pyaeq nya lar-awr nae aqlawr, guvlawv khoerlawv-anr baenae oe dov-awr, yawqlawv yawf-anr baenae noeqtmq-eu jeq, cawqcawq zif-eu jeq-anr baenae le-anr kar-euq aqlawr. Heugar baenae yaerbof tiqdeuq aer ma. Yaerbof heudeuq nar arsaq saq-ir deuq pyeuf mae de aqnyir deuq aqlawr. Lurkaf yawhuiq 13, awqshoe bar nae ka lawr lef mir nya. Lurkaf laer mae de aqlawr, aer-awr ni ภาษาไทย paw nae boftaq ngaq Lurkaf laer lawr. Lurkaf yawhuiq 13 yawzaq 25 lafkhoer baenae aertaq-euq, nymrsanr ghaq tur-awr larghov piqtaeq shawq-euq nar, nawmaf lafnyir paw yawf-awr larghov-anr khov khov-aer danqbae-awr aer taef-a. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf-anr larghov pannaeq laf shaer. Khoerngae, ngar nawmaf-anr maqsiq nya nya-a. Nawmaf aqgeu gar nae lar-euq maqsiq lawr laer aqyawf aerkhof naeqlaf taef-a. Aqyuif aqnyir deuq, tiqnan ghawqshar shaq yaghae nmr. Nymrcif bi aer laf mawf mya de lawr, nawr Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf mawf mya laer nar bi aer laf mawf mya. Aqjeq mirnga aernar hae lawr, yaerbof heudeuq lafkhoer baenae aertaq-euq, yawsanr ghaq jeq larghov piqtaeq-euq ngeur nar, tiqnan aqyawf ghofle mae. Aqyawf ghofle-awr nae larghov piqtaeq ngae nan, nawr ghofler-eu larghov khoerghov-anr baenae anrler-eu aryamq maqpar jav ngae, piqtaeq shaw-euq ngeur nar nawr maqpar pan nya-a. Aqlawr, aqyawf khawfni maqpar pannaeq-a, nawq-anr maqsiq laer aer ma jer yawf-aer nya. Aqyawf-anr baenae maqjan-eu tsawrhaq deuq gharduq aer geuf nga. Aqyawf-anr baenae maqjan deuq gharduq-aq, tsawrkhanq maqanr lof dur nga lawr, aqyuif aqnyir deuq. Aqlawr, larghov maqpar jav-euq lof dur nga lawr, larghov byovtsaev lof dur nga lawr, aryamq jir shawq ngeur nar, piqtaeq shawq ngeur nar, piqtaeq shawq ngaq khoer, aqdui irkanr lafkhoer ghawqshar noeq-awr nan lafkhoer pawnae shawr taeq-eu jeq jav ngeur nar, lafnyir pawnae laf-anr nyani gharduq buq shawrkawq nya jav mae lawr. Aerkhawfni lafkhoer paw piqtaeq jir taq ngeur nar nawr pan nya ma laq, maqpan nya-a lawr. Teumirnae khoerlof durni mqtav mirkhanq-anr le-eu larghov khawfni jav-eu nga. Jav-eu khawfni aryamq biftaq nga. Hae iqnan noeqpov noeqpar-awq. Aqjeq mirnae nar Miqyaer-euq mirkhanq ghofle keuvle shawlar mae. Oekeuv keuvlar shaw mae. Arlawr dawqpae taeqle shaw mae. Aqyuif aqnyir deuq iqnan tsarkaq lafkhoer nargawr loema ghae dov-anr arlawr yaerbof teudov lar teu aqdui Kalizaq pyeuf nar zanqler paq ghae jeq maqngeur-a. Aqjeq mirnae nga aernar, hae laer yaerbof lafkhoer baenae aertaq arsaq saq-eu zir baenae nargawr ghawqmyani javlar-eu lor, guirbeu beu lor, ghawqmyani javlar mae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr, Sanqpaq Yeqsur baenae jan-anr nae hageuf-eu teu arsaq saqler-eu nan-anr baenae aqdui noeqtmq mirnae ma. Teumirnae noeqpov noeqpar-awq laer ghaq bif mawf mir-a. Arlawr aqdui-anr aqdui dawqpae jawr tsawrhaq khawfni larghov yawshuif kanr baenae anrler nyani gharduq arlawr yawqjeq kanr taer can nga ler laer taef lawr maqngeur lawr. Yawshuif kanr khawfni canlar nyani gharduq aqdui haq ghaq yabif khar ghaenya-eu gar nae aer ma. Nuir taq-anr nae yaerbof ghoe-aer tersaq nav naeq-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tov lof maqngeur khawfni sarkir kamq lafkhoer aer ma. Ghaq yabif naeq nga lawr aqdui haq aqyawf khawfni tsaq-eu garma-anr ghoflar nyani gharduq arsaq saq-ir ma. Arlawr Yeqsur-aq mqtav mirkhanq-eu larghov pyeuf-eu mae laer arsaq saq-ir ma daef. Arlawr teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav mirkhanq-eu larghov-aq Sanqpaq Yeqsur pyeuf mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur bae jan ngeur nar, mqtav mirkhanq bae le nya mae. Aqda Miqyaer jawrgar ghofler nya mae. Arlawr ardanq bae ngae nan aqdui hawrjeq lof durni aqdui arsaq saq-ir ngae nan Miqyaer-euq dawqpae aqdui-euq pyeuf-eu jeq, arlawr aermawf geuf nar beu jeqbir lawr, aqdui-euq of jeqbir aqdui-euq mrmyawq jav gar ghofler nyani gharduq aer ma teu. Arlawr guiqlanq sharcaw-eu jeq aer le-eu jav nar khawf nae aqkar nawr guiqlanq sharcaw naeq ma de. Arlawr nymrcif aryamq lafkhoer baenae guiqlanq huiqma. Arlawr teumirnae ghaq bimawf mya. Ghovkhaeq yawdzer navmaqtser arlawr ghovkhaeq yawshuif baenae laf-anr-awq de. Arlawr ngar hawrjeq guiqlanq tiqpov sar mawf mya. Heu garkawv nae tafler-awr nae aer ma, aqdui ghovkhaeq yawshuif baenae can-eu tsawrhaq myaqlar ni aermawf geuf nar beu Sanqpaq Yeqsur-euq garma, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-eu tsawrhaq myaqlar ni gharduq ngar guiqlanq sar mawf mya lawr. Aerkhawf ni aqkar nmr bar aqsur ghaq gharduq laer aqkar nmr lafnyir paw jawr deuq bof nae laf-anr paq-awr aqkar nmr guiqlanq sar caw ma. Guiqlanq sar ma ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr ngaqha tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer haeq dzeurlaf ngae ngaqha larghov heu hmq-anr nae oedov-anr nae jawrluf-eu khawfni, Miqyaer-or, nawr tiqnan nawr jawrgar ghoflar nyani gharduq, nawr larghov tiq hmq parbi naeqlaf mirnae, khoernar Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu. Miqyaer haeq ngaqha nawq-euq zaqmar nawq-euq zaqyo tiq ghaq taef-anr baenae jan-awr, nawq-anr baenae hageuf-awr nae tiqnan larghov heu hmq-anr baenae can-anr le ngae tiqjawr arsaq saq-ir-eu nan-anr baenae ngaqha hawpaef hawdov hawpav hawkeuv nya-awr nae, Miqyaer ngaqha noeqtmq-eu lafkhoer nawq-anr baenae janlar-awr garma heukanr baenae can-eu tsawrhaq myaqlar ni khawf, Aqda Miqyaer nawr jawr nae par sheuq naeq siq lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de arlawr. Lawr, guiqlanq huiqma de, aqnyir yawqghaq navluf khoertav arlawr, aqnymr keuvni jawr nae hawnaeq laf-eu mirnae khawfni guiqlanq huiqma de arlawr. Nar nymrcif saqlaqma ardeuv nae maeqnaeq laf-eu larghov-euq daefzir khawfni tafler-awr nae lawr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer yawduima tafler nya arlawr. Sanqpaq Yeqsur baenae aergeuf mawf nga arlawr, larghov khoer hmq-aq lawr, baq mqtav mirkhanq baenae yale ngae tiqjawr, aqyawf-aq larghov pyeuf ma laer heulof maeqnaeq laf mae arlawr, sawrkhanq khawf yawf pyeuf ma laer lawr. Nar teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav daef ngae Sanqpaq Yeqsur baenae yaghoe nga arlawr tiqnan, aqdui ha-euq saflar tae kakhof jeq za-awr Miqyaer nae tiqkawv lof-aer jawrler nya nyiq gharduq lawr. Teumirnae khawfni guiqlanq huiqma de, saqlaqma de arlawr. Nar nymrcif nar haeq gar arsaq saq-ir-eu gharduq guiqlanq bi sharcaw-eu nyiq hmq jav nga saqlaqma de. Ardanqbae hmq nar aryuif bur-awr laer kur nga arlawr, guipiq nar guilaeq nar khawfni iqbax sarpiq ma de arlawr. Nuima nargawr nar nya laer aer nga, โรคหัวใจ jeq nga arlawr. Nuima nargawr narluf nya laer heulof aer nga, heu hmq nar ardanqbae hmq de. Nyiq hmq tiq hmq nar arshe laer kur nga arlawr. Aqbur, aqyawf-euq aqbur zaq uqpaef paef paef-aer heulof narluf nga laer heulof-aer aer nya arlawr. Teumirnae heu nyiq kawv gharduq saqlaqma nae guiqlanq bi sharcaw naeq mawf nya-awr. Guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq de, ngaq-euq aqbur-awr, awqshoe nawq nae aer-eu ghaq jeq nga mae. Geuf nya taef arlawr. Maqngeur nar, guiqlanq shar maqngeur mae. Aqdui tiqghaq tirghaq guiqlanq sharcaw kar-euq aqnyir deuq arlawr, ngar tiqghaq taef maqngeur. Dui tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Hawr nae, aqjeq nga Sanqpaq Yeqsur maqhageuf deuq khawfni Sanqpaq Yeqsur hageuf nya ni nar, yawjir kanr tae can daer laejae deuq khawfni yawshuif kanr nae khawfni canlar nyani gharduq lawr, aqdui ha guiqlanq sharcaw ma. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taf guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngaqha ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar-eu khawfni, ngaqha gharduq guiqlanq pyeuf mae. Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur nawr-aq, mqtav mirkhanq-anr yale-eu larghov pyeuf-eu mae. Sawrkhanq khawf nawr pyeuf naeqlaf mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae ngaqha nawq-anr ghoe ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, nawr garma pandanr naeqlaf. Aqyuif heughaq-eu gharduq khawfni Miqyaer haeq nawq lafkhoer naeq ma. Aqyawf nuima-euq nargawr nar-eu gar Miqyaer nawr-aq maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Teumirnae Miqyaer nawr-aq, aqyawf-euq nargawr hmq baenae nawr-aq yaghoe lavfav pyeuf-awr, Miqyaer aqyawf nargawr baenae lavtaq naeq lawq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nawq lafkhoer-a naeq ma. Nuima nargawr heu, heu-aq Miqyaer ngaqha-euq gharduq zawr huiq-eu gardzaq garkawv tiqjeq pyeuf mya. Aerkhawfni nawq-eu gharduq-aq aernyaf maqnyi nga laer ngaqha jan mya. Teumirnae Miqyaer haeq nargawr hmq khawfni taqler nyani gharduq, hawr nae sarlar nyani gharduq khawfni Miqyaer nawr jawr nae dawq ngae nae siq lawq. Hawr nae Aqda Miqyaer haeq aqbur zaq gharduq khawfni uqpaef paef paef-aer Miqyaer mawrdo maqsar maqsar ghae-eu deuq, aqyawf mawrdo-anr baenae nawr-aq saqlom pyeuf-awr nae, aqyawf mawrdo sarlar-awr aqyawf nuima sarlar nyani khawf nawr dawqpar ngaeq ghae nae siq lawq. Hawr nae aqma aqda pyeuf-eu ghaq, ya hawsav-eu ghaq khoertav khawfni, Aqda Miqyaer aqyawf nawq-anr baenae lafjeuq sar-awr aqyawf ghaqbyaev maqbyaev ghaqkhav-eu lafkhoer Miqyaer haeq hawteq hawpir hawsav nyani khawf nawr ghaq par bifnaeq siq lawq. Khoernae maqtser Miqyaer haeq nymrcif heugar yajawr luf aqyuif aqnyir deuq khawfni, nawq-anr baenae maqhageuf-eu aqnyir jawr law ngeur nar, Miqyaer haeq nymrcif nawq-anr baenae hageuf nyani gharduq, larghov-eu heu hmq-anr baenae lafanr nyani gharduq, lafanr peuq ni gharduq, Aqda Miqyaer nawr par cawba naeq siq. Hawr nae Miqyaer haeq ngaeq-aer jeq ngaeq-aer nawq-eu garma larghov hmq-anr baenae lafanr shaw-awr nae canluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq nar khoertav khawfni, Miqyaer yawqha yacan-eu garma-anr Miqyaer tiqzir zirlan yacan-eu garma heu maqawq ya. Aqjeq mirnae nar, nawq-eu yaerdawq lafkhoer khawfni garma heu kanr-aq maqawq-a laer aertaq mirnae mae. Awqshuif ngaq ya hawmawr lof durni, Miqyaer haeq maqawq nga, maqawq nga laer ngaq hawmawr ma. Teumirnae aerkhawfni ngaq ha nuima zifdan ni ghae-eu jan zif-eu nuima pi-awr nae, Miqyaer arsaq saq-aer nan keuvni ngaq ha zifnya ni gharduq, Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq siq laer nawq-anr taqshar ma. Guiqlanq ma. Sardawq dawqtawvluf Miqyaer nawq-anr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nymr saqlaq ma de, ngar aryamq maqcuiv sar de arlawr. Pardmq teudmq bisiq nya mawf nya arlawr nar, Aqkaq sanqbof dzaw-eu gharduq lawr. Danqbae-awr nae arjeq dzaw davlef-eu lawr. Haeqgar heudmq nae Aqkaq sanqbof gui nya mawf nya laer nar khawfni heudmq yeurle nya mae de arlawr. Yaerdawq khawqnymr baenae anqluf ma de arlawr heudmq nar, yawawq laer aqyawf tsawrmyanr nar khanqgm Aqkaq sanqbof dzaw dmq laer nga de arlawr. Teumirnae teudmq nar aqdui ha danqbae-awr nae dzaw-awr nae dzaw nya ngae keuvni maeqnaeq laf mae arlawr. Yawawq laer aqdui ha gui caw nya mae arlawr. Teumirnae yaerdawq khawqnymr baenae anqluf ma de laer par kur cawq ma siq. Hawr nae hawrjeq ghawqni, iqnan wanka nga-awr, iqnan smq nan iqnan ngae nan, iqnan ngae nan aqyuif maqlir khawfni lar nae maeqlar mae lawr. Dzeurlaf jawr baenae tiqpov maeq dzeur-eu mae. Nar, nawr-aer Hawrjeq pardmq teudmq-aer tafler-awr nae Aqkaq sanqbof dzaw-eu gharduq arlawr, saqlaq ma maqlir aqyawf jawrnan dzeur-euq oeq nan tiqnan baenae aqyawf maeqlar mae de arlawr. Gar dzeurlaf ngae khawfni tiqpov maeq dzeur mae de nar dzaw nya mawf nya laer nar khawfni dzaw caw mawf nar khawfni lawr. Pardmq teudmq jav nar khawfni bafdov laf-awr nae aqyuif maqlir nae saqlaq ma maqlir nae dzaw caw nya mae arlawr. Nar maqjav nar khawfni yaerdawq khawqnymr baenae yeurle-awq laer kur cawq ma de arlawr. Zawmuiq mae arlawr, Aqkaq khanqgmr sanqbof-a de arlawr. Aqkaq lof ni nyiq jeq jav mae lawr arlawr, yawoer jeq-aer bof-eu ternan terghanr beugar-eu khoer aqjeq beugar la. Comment lawqmur aqjeq gui mawf mae. Heugar baenae janrnya la. Ghaq janr nga. Ghawqmya ghaq hawluf ngar lawr, nymrcif ghawqni 60 ghaq jeq ni hawluf nga siq arlawr. Guiqlanq huiqma de arlawr, ngaq ha nae tiqkawv lof-aer jawr nae ghaq yurgeuf lawr. Nishawq nan nar nan-anr paw ni jav nga. Aer, nan-anr paw mae-a. Uqcif paw, uqcif paw, uqcif paw, yaerdawq khawf-eu aryamq tafler-awr nae saqlaq arsaq nae yamawr dzoer nga lawr. Nawr aer dzaq-a saq nar khawf saq-ir. Aqnymr cif nar ghartu aqyuif aqnyir nae ghartu arsaq saq ma de arlawr. Yawqghaq navluf khoertav khawfni Miqyaer bosav laer dawq ngaeqghae naeq ma de arlawr. Yawqghaq navluf nuisar of lafkhoer laqkhaq caer shaer daef nya nyi gharduq dawq ngaeq bif-eu lof khawf dur nga arlawr nar, arsaq saq gharduq dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir kar-eu arlawr. Miqyaer bosav de.